Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv Tin-Hungh ceix baamh mienh, ceix Aa^ndam caux Haawaa, bun ninh mbuo duqv gapv zunv benx yietc dorngx. Ninh ceix meih daaih bun yie, ninh ceix yie daaih bun meih. Ninh gapv mbuo, ninh ceix jaax, ninh liepc jaax. Yie hnamv meih, laengz zingh meih daaih caux yie zoux cai-doix, hnamv maiv zaih haih duqv caux meih dorng jaax. Ziouv nyei en gengh longx haic, yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Yie cingx daaih laengz hnamv meih ganh nduqc dauh. Tin-Hungh ceix fuqv bun yie duqv meih daaih caux dorng jaax, lungh ndiev maiv maaih haaix dauh puix yie hnangv meih. Tin-Hungh ceix meih lengc jeiv bun mbuo duqv benx cai-doix, laengz zingh Zaangc Diex tengx gapv mbuo nyei cai-doix. Se gorngv yie aengx ginv nzunc, yie corc ginv meih nduqc dauh, yie nyei hnyouv zunv dingc bun meih maaih yienc. Yie nyei hnamv bun taux meih se weic yie ginv hnamv meih. Yie hnamv meih longc Ziouv nyei zien-zien hnamv. Tin-Hungh ceix fuqv bun yie duqv meih daaih caux dorng jaax, lungh ndiev maiv maaih haaix dauh puix yie hnangv meih. Tin-Hungh ceix meih lengc jeiv bun mbuo duqv benx cai-doix, laengz zingh Zaangc Diex tengx gapv mbuo nyei cai-doix. Tin-Hungh ceix meih lengc jeiv bun mbuo duqv benx cai-doix, laengz zingh Zaangc Diex tengx gapv mbuo nyei cai-doix. Lungh ndiev nyungc-nyungc maiv dingc nyei cun-ciouv, maanc sic maiv dingc nyei ziangh hoc. Maaih ziangh hoc cuotv seix, maaih ziangh hoc gueic seix, maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc baengc cuotv. Maaih ziangh hoc daaih, maaih ziangh hoc zuqc zorc loh. Maaih ziangh hoc caeqv yaac maiv ceng. Maaih ziangh hoc nyiemv yaac maaih jatv, maaih ziangh hoc nzauh maaih cangx hei. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc qamv, maaih ziangh hoc mbuo maiv haih qamv. Maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc lorz, maaih ziangh hoc mbuo muoqc dingx laaih. Maaih ziangh hoc mbuo haih siouc, maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc guangc. Maaih ziangh hoc betv, maaih ziangh hoc zuqc lunx, maaih ziangh hoc sekv maaih gorngv waac. Maaih ziangh hoc zuqc hnamv, maaih ziangh hoc yaac nzorngv, maaih ziangh hoc mborqv jaax yaac maaih taaih baengc. Laauh lui zoux nyei gong maiv duqv haaix nyungc longx, baamh mienh mouc laanh maaih gong zoux. Ziouv bun nyungc-nyungc maaih cun-ciouv, Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv hietv jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciouv. Ziouv bun nyungc-nyungc maaih cun-ciouv, Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv hietv jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciouv. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun maaih hmuangx dorngx, Ziouv ceix bun nyei nyungc-nyungc fuqv za'gengh longx haic. Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc weic juangc jienv fu-sux ninh, ziangh mbuo nyei maengc weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih deix dorh mbuo deix jorm hnyouv lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv-yangh, deix dorh jienv hmuangx doic ei Ziouv nyei waac yiem ziangh maengc. Tov Ziouv tipv qaqv tipv cong-mengh bun deix kungx Ziouv nyei waac haih dorh mbuo yangh horpc Ziouv nyei jauv. Haaix dauh ei jienv Ziouv nyei waac zoux liepc buonc gorn-ndoqv, duih domh mbiungc hoc guaax, borngz domh nziaaux buonv mbuo nyei lauh buoz haic, buonv yiem laangz. Yie weic Ziouv zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih maah hnamv mbuo, maaih hnyouv ndau korv-lienh, maaih biux mengh Ziouv nyei hnyouv. Hnoi-hnoi muonz-muonz fu-sux hmuangx doic weic fu-sux Ziouv. Tov Ziouv nyei en zanc-zanc ziex jienv maah. Kungx Ziouv mbuo nyei gorn-ndoqv. Kungx ei Ziouv nyei waac bun mbuo nyei muangx doic haiz wuonv. Kungx ei jienv Ziouv ceix muangx doic haiz liepc buonc gorn-ndoqv, duih domh mbiungc wuom hoc guaax, borngz domh nziaaux buonc mbuo nyei biauv mbuo haiz wuonv yiem laangz. Deix weic Ziouv zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Weic zuqc Ziouv zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Dorng jaax kungx yiem naaiv norm baamh gen, oix zuqc zieqv duqv jaax nyei jaax-zinh. Ziangh hoc gengh nangc, ziangh hoc gengh sienx, daic mingh nangc daic yiem wuov tin-dorngh. Maaih maaih dorng jaax kungx benx naamh nyouz, juangc jienv fu-sux, juangc jienv ceng Ziouv. Tiux jaax nyei jaax-zinh nyei auv nqox, oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Oix zuqc ei nzengc ninh nyei za'eix. Oix zuqc bun Ziouv Yesu gunv maengc. Oix zuqc bun Ziouv Yesu gunv jaax. Bun Ziouv Singx Lingh njaaux mbuo hnamv dorngx, ei jienv Ging-Sou ceix mbuo nyei jaax. Ei Ziouv nyei eix, ei Ziouv nyei hnyouv. Zunc hnyouv bun Ziouv, zunc hnyouv bun dorngx. Oix zuqc zieqv duqv dorng jaax nyei fuqv. Oix zuqc zieqv duqv jaax nyei gorn-ndoqv. Kungx ceix yiem Ziouv Yesu haih wuonv. Kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei maengc. Kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei jaax. Bangc Ziouv Yesu, mbuox Ziouv Yesu. Bun Ziouv Yesu goiv yienx nyei maengc. Hnamv Ziouv Yesu, zuotc Ziouv Yesu. Juangc hnamv, juangc hingh, juangc dau Ziouv zaangc. Oix zuqc zieqv duqv dorng jaax nyei jien. Oix zuqc zieqv duqv jaax nyei jaax-zinh. Laengz zingh Tin-Hungh goux mbuo nyei jaax. Ceng yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, nernh jiex nyei Ziouv, mbuo horngh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, yaac hnamv mienh nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih njoux en hlo gau bun taux yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo za'gengh hnamv zaaic weic maaih meih yie mbuo cingx daaih haaix nor duqv juangc jienv benx yietc guanv nyei yiem naaiv ceng meih. Jiex daaih nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo mv hiuv meih ziangh hoc wuov, yie mbuo bun Saadaan morh linc yie mbuo, muangh jienv mbuo nyei m'zing, zoux ziex nyungc nyei, yiem naaiv baamh gen orqv haic nyei. Mv baac Ziouv aac, meih ken yie mbuo nzuonx daaih, yie mbuo zieqv taux dongh yie mbuo zoux ziex nyungc mv puix meih nyei eix nyei. zoux daaih mv nzueic nyei deix yie mbuo zieqv duqv. Ih zanc yie mbuo za'gengh laengz zingh meih hnamv yie mbuo, bun yie mbuo benx meih fu'jueiv daaih tiuv yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo zuiz-mienh, tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Yaac Ziouv, yie mbuo jangx zuqc naaiv baamh gen dongh huaav Ukraine deic-bung, ninh mbuo liemh zeih buangh zuqc mv deix orqv nyei sic daaih hoic zuqc ninh mbuo hmuangv doic, hoic ninh mbuo deic-bung waaic nzengc. Ziouv aac, se gorngv zuqc yie mbuo deic-bung nor, mv baac yie mbuo za'gengh ndortv hnyouv camv haic, yie mbuo za'gengh kuonx hnyouv camv haic. Mv baac Ziouv aac, Ziouv ganh korv-lienh ninh mbuo, dongh wuov ninh mbuo zuqc nzuonx seix deix, Ziouv aac, horpc zuqc Ziouv dorh ninh mbuo nyei lingh wuonh yiem Ziouv guoqv, Ziouv ganh nyei eix hnangv. Yaac horpc zuqc dongh wuov ziangh nyei wuov deix, Ziouv aac, mv gaengh sienx Ziouv deix, Ziouv aengx bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei fuqv nzie jienv ninh mbuo. Yaac dongh sienx Ziouv nyei mienh wuov deix, ninh mbuo ziouc maaih hmuangv doic yiem njiec deix, Ziouv orn jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo buatc taux Ziouv hnamv ninh mbuo naaiv norm ziangh hoc oc. Aengx mbuo juix mv deix norm deic-bung bun Ziouv. Yaac Ziouv aac, jangx taux mbuo ganh deic-bung zungv waaic gau, Ziouv aac. Aengx norm deic-bung naaiv jiex daaih nyei ziangh hoc za'gengh haaix nyungc yaac longx nyei. Aengx ih zanc yie mbuo buatc waaic camv haic, tiuv jienv mingh, waaic jienv mingh. Yie mbuo zungv aqc duqv yiem gau, yie mbuo zuov mv duqv Ziouv nyei ziangh hoc daaih aqv. Ziouv aac, tov Ziouv nyei guoqv taux fatv oc. Aengx Ziouv ganh yaac bun yie mbuo diev duqv jiex norm ziangh hoc yiem orqv nyei ziangh hoc. Ziouv yaac bun mv deix zoux jien zoux fouv mienh haih longc duqv horpc Ziouv nyei leiz dorh daaih tengx jienv bun naaiv deic-bung, bun deic-bung yaac haih yiem duqv kuh yiem dauh baav caamx baav mingh oc. Ziouv aac, yaac tengx jienv bun sienx Ziouv nyei mienh haih wuonv yiem Ziouv, mv gunv naaiv baamh gen mbungh mbienv waaic, mv baac bun sienx Ziouv nyei mienh haih wuonv yiem Ziouv, bungx hnyouv bun Ziouv oc. Ziouv aac, cuotv liuz naaic yie mbuo yaac jangx zuqc naaiv Việt Nam deic-bung maaih camv nyei dongh mv deix wuon-baengc bieqc taux la'buo deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, yaac ziex norm deic-bung yaac maaih nyei. Ziouv aac, dongh mv deix wuon-baengc bieqc taux la'buo nyei laangz, aqc nyei weic zuqc la'buo deic-bung jomc daaih, mv maaih ndie tengx la'buo, maaih ziex nyungc nyei hoic la'buo kouv nyei. Ziouv aac, zuqc Ziouv nyei baeqc fingx, Ziouv ganh korv-lienh la'buo oc, tengx la'buo, bun qaqv la'buo borngz diuh hingh. Dongh mv zuqc deix, Ziouv aac, Ziouv ganh tengx la'buo simv jienv oc. Ziouv aac, cuotv liuz naaic yaac jangx taux yie mbuo ganh jiu-baang doic maaih ziex dauh maaih lamh mun. Ziouv aac, yie mbuo mv deqv haaix dauh mbuox. Ziouv ganh korv-lienh la'buo jiu-baang doic, dongh la'buo maaih lamh mun, Ziouv tengx la'buo. Ziouv aac, yie mbuo gengh korv-lienh haic la'buo mv hiuv duqv haaix nor zoux, mv baac Ziouv ganh nyei qaqv, Ziouv ganh nyei Singx Lingh zoux gong la'buo maengc, tengx jienv bun la'buo haih sienx wuonv Ziouv, haih longx wuov deix longx nzuonx daaih lorz Ziouv oc. Ziouv aac, yie mbuo juix zungv butv-baengc mienh bun Ziouv. Aengx norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix juangc jienv mingh muangx Ziouv nyei kuv fienx, hoqc taux dorng jaa nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo naaiv gengh orqv haic oc. Yie mbuo gengh benx baamh mienh, yie mbuo orqv haic. Gorngv taux dorng jaa nyei jauv nor, yie mbuo gengh mv puix yaac Ziouv nyei eix aqv. Ziouv aac, maaih ziex nzunc meih njaaux liuz yie mbuo, yie mbuo zungv haih longc daaih yie mbuo dorng jaa nyei jauv. Yie mbuo mv buatc taux yie mbuo nyei jaa nyei wuonv, mv buatc taux yie mbuo nyei jaa nyei fuqv. Ziouv aac, yie mbuo gengh mv puix yietc deix Ziouv nyei waac, mv baac tov Ziouv ganh nyei Singx Lingh njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo ih hnoi yie mbuo mingh hoqc taux dorng jaa nyei jauv, bun yie mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv Ziouv nyei fuqv bun yie mbuo maaih jaa, yie mbuo oix zuqc hnamv yie mbuo nyei jaa, hnamv yie mbuo nyei auv, yie mbuo nyei nqox oc. Ziouv aac, yie mbuo juix bun Ziouv, tengx jienv Ziouv nyei bou yaac sing ih hnoi ninh douc Ziouv nyei waac daaih njaaux taux yie mbuo, yaac njaaux taux naaiv baamh gen mouz dauh, bun Ziouv kuv fienx buangv lungh ndiev oc. Yie mbuo fungx norm coqv bun Ziouv dorh jienv yie mbuo, yaac dorh jienv Ziouv nyei bou, weic dengv Yesu nyei cing-nzengc mbuox tov. Aamen. Ceix wangc siangx nyei jaa oc. Tin Deic Douh Sou 3 zaang 1 yiemc mingh taux 13 yiemc. Mv baac yie mv gaengh doqc Ging-Sou oc. Aav dangh taux ziangh hoc yie daaih doqc. Mv baac Ging-Sou camv nyei jiez gorn mbuo buatc taux, mbuo hoqc taux ceix wangc siangx nyei jaa nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv jaa zoux haaix nyungc jiez gorn mv wangc siangx. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, ceix wangc siangx nyei jaa, Tin Deic Douh Sou 3 zaang 1 yiemc mingh taux 13 yiemc. Mv baac ndaangc mbuo jiez gorn oc, mbuo oix juangc jienv daux gaux dangh. Mbuo oix tov Tin-Hungh oc, njaaux mbuo, koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh daaih, bun mbuo haih hoqc taux norm jienv haic nyei hoc-dauh, weic zuqc ndaangc ninh liepc nyungc-nyungc oc, ninh liepc jaa ndaangc jiex wuov nyungc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, cuotv liuz Ziouv ganh ceix, cuotv liuz Ziouv ganh liepc jaa, Zaangc Diex. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, cuotv liuz Ziouv ganh ceix biauv fai ceix jaa, yie mbuo maiv maaih qaqv, maiv maaih banh zeic haih liepc duqv wuonv yie mbuo nyei jaa fai gorngv liepc duqv wuonv yie mbuo nyei biauv, Zaangc Diex. Yie mbuo maiv haih maaih wangc siangx nyei jaa cuotv liuz Ziouv ganh zoux gong, Zaangc Diex. Cuotv liuz yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh caux zoux, yie mbuo nyei gorn-ndoqv gengh maiv haih wuonv, yie mbuo nyei maengc maiv haih wuonv, yie mbuo nyei lingh wuonh maiv haih wuonv, yie mbuo nyei jaa yaac maiv haih wuonv, Zaangc Diex. Weic zuqc se gorngv maaih sic hnangv domh wuom-laangc fai domh nziaaux buonc daaih, yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei biauv, yie mbuo nyei jaa haih mbaang weic zuqc yie mbuo mv ceix wuonv yiem Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv goux jienv yie mbuo nyei maengc, goux jienv yie mbuo nyei jaa, goux jienv yie mbuo hmuangv doic, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo nyei jaa, yie mbuo nyei maengc ih gitv lungh ndiev ih zanc hnoi gauh maaih ziex nyungc domh wuom-laangc, domh nziaaux, domh seix nyei sic daaih hoic taux, bun haih maaih mbaang nyei sic gengh camv faaux, Zaangc Diex. Yie mbuo nyei jaa maaih camv nyei zueiz jienv naaiv, Zaangc Diex. Maaih deix zungv haih aav lamh mbaang nyei. Weic naaiv yie mbuo tov Ziouv bun yie mbuo haih wuonv jiex daaih. Dongh wuonv nyei wuov deix, tov Ziouv bun yie mbuo aengx njiec nzungh gauh ndo deix, aengx gauh wuonv mingh wuov douc, Zaangc Diex. Yie mbuo nyei jaa maaih camv nyei, maaih ziex nyungc haih daaih hoic, Zaangc Diex. Maaih deix weic yie mbuo ganh ei yie mbuo ganh hnyouv hanc zoux hoic. Maaih deix guei baamh gen hoic, maaih deix zuiz hoic, maaih deix maaih sic hoic, maaih deix maaih baengc hoic, maaih deix maaih mienh hoic, maaih deix maaih mienv hoic. Mv gunv weic haaix diuc sic, Zaangc Diex, nyungc-nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo maengc, haih hoic taux yie mbuo nyei jaa nyei, haih bun pressure yie mbuo nyei jaa nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv yie tov Ziouv tengx liepc wuonv yie mbuo nyei jaa, yie mbuo nyei hmuangv doic, Zaangc Diex. Maiv wangc siangx nyei jaa, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih wangc siangx jiex daaih. Wangc siangx wuov deix, tov Ziouv aengx bun jaa wangc siangx mingh wuov douc. Tov Ziouv goux jienv mbuo mingh wuov douc oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv dorh yie douc meih nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, bun yie haih porv mengh Ziouv nyei leiz bun taux Ziouv nyei mienh dongh zueiz jienv naaiv wuov deix, bun ninh mbuo haih haiz taux. Mv daan hnangv, dongh yiem go nyei mienh dongh ninh mbuo haih muangx haiz taux wuov deix yaac fih hnangv nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh bun ninh mbuo haih muangx. Tov Ziouv ganh dorh dongh ninh mbuo haiz nyei mienh, Zaangc Diex. Maaih camv nyei ninh mbuo haiz yiem m'normh nyei, mv baac mv haih njiec taux ninh mbuo hnyouv. Cuotv liuz Singx Lingh dorh dongh ninh mbuo haiz yiem m'normh njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih, mv daan gorngv zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, zaangh buangv yiem ninh mbuo hnyouv, mv baac bun ninh mbuo gengh haih zanc-zanc ziux yiez fei fangv zanc jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, kungx Ziouv nyei waac bun yie mbuo nyei jaa haih wuonv hnangv. Weic naaiv yie mbuo gengh bangc kaux Ziouv nyei waac zoux gong yiem yie mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox. Mv daan naaiv hnangv, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo mv haih ceix wangc siangx nyei jaa orqc. Mbuo mv haih ceix wangc siangx nyei jaa se gorngv mbuo mv hiuv duqv dorng jaa nyei gorn. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc jaa mv wangc siangx. Liuz mbuo hnangv haaix nor haih simv jienv goux jienv bun mbuo nyei jaa wangc siangx? Hnangv haaix nor haih ei jienv liepc jaa wuonv orqc, liepc jaa wuov dauh Ziouv orqc, hnangv nor haih ei jienv ninh nyei waac haih ceix mbuo nyei jaa wangc siangx? Zien sic nor, zien sic nor, maiv maaih mienh dorng jaa orqc, fai gorngv dorng liuz jaa gorngv, yie mv oix nyei jaa wangc siangx. Mv maaih dauh dongh ninh mbuo gapv huon nyei ziangh hoc ninh mbuo gorngv, yie dorng liuz jaa naaiv oix mv maaih wangc siangx nyei jaa. Mv maaih haaix dauh mienh hnangv nor. Mouz laanh mienh dorng jaa naaic ninh mbuo oix maaih wangc siangx nyei jaa. Mv baac wangc siangx nyei jaa naaic mv zeiz ca'bouc. Mv zeiz ca'bouc guaix duqv daaih, fai gorngv dongh zinh ndaangc mbuo laaic duqv gorngv naaic mienh nyei maengc nongx gorx buatc jaa hnangv nor duqv longx naaic mv zeiz. Wangc siangx nyei jaa naaic benx baac baac ziangh caux baac baac zoux nyei jaa orqc. Mbuo hiuv duqv nyei, nduqc dangh hnangv yietc nzunc ginv dorngc fai gorngv mbuo nduqc dangh hnangv mbuo zoux nyei sic naaic nduqc dangh hnangv bun mbuo nyei jaa mv wangc siangx mi'aqv, bun mbuo nyei jaa piatv benx mv wangc siangx nyei jaa. Mbuo haih nduqc dangh hnangv mbuo mv hnamv longx mbuo zoux nyei sic gorngv nyei waac haih hnangv nor. Oix wangc siangx orqc, oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei ceix. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Yaac oix zuqc zanc-zanc ceix jienv mingh. Mv baac mv wangc siangx nor nduqc dangh hnangv. Yiem Tin Deic Douh orqc, mbuo buatc jaa nyei gorn. Yiem Tin Deic Douh Sou da'nyeic zaang naaic mbuo buatc jaa nyei gorn. Yiem Tin Deic Douh Sou da'faam zaang naaic mbuo buatc jaa zoux haaix nyungc mv wangc siangx. Liuz mbuo buatc taux yiem Tin Deic Douh mbuo yaac hiuv duqv gorngv jaa hnangv nor aengx haih wangc siangx nzunc. Weic naaiv mbuo nyei hoc-dauh naaic hnangv nor, mbuo jangx jienv orqc, Ziouv Tin-Hungh ninh ganh gorngv orqc, nduqc laanh mienh yiem hnangv se maiv horpc. Ninh aengx oix zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic tengx ninh. Yiemc Ging-Sou naaic zorngv mbuo caeqv mangc yiem Tin Deic Douh Sou da'nyeic zaang 18 yiemc, Tin-Hungh mangc njiec, mbuo jangx jienv orqc, ninh zeix nyungc-nyungc daaih orqc, ninh mangc njiec, ninh buatc nyungc-nyungc longx nyei. Mv baac ninh buatc Aa^ndam ninh ganh nduqc dauh mienh hnangv, nduqc laanh mienh hnangv, ninh gorngv, O, mv horpc. Naaic mv horpc orqc, ninh zeix nduqc dauh mienh hnangv mv horpc, oix zuqc zeix dauh daaih. Buo nyungc ninh gorngv, puix ninh, da'yietv nyungc orqc, caux ninh yaac tengx ninh. Buo nyungc. Jaa naaic mbuo buatc taux puix ninh, caux ninh, tengx ninh. Aa^ndam tengx saeng-kuv cuotv nzoih nzengc mbuox orqc, mv baac ninh buatc haaix nyungc orqc? Ninh buatc mv maaih nyungc puix ninh. Mv maaih nyungc puix ninh orqc. Caux ninh zoux doic tengx ninh. Ging-Sou ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun ninh bueix m'njormh ndo nyei. M'njormh mingh wuov zanc, ninh zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv, aengx bun orv ndipc mi'aqv. Tin Deic Douh Sou da'nyeic zaang 20 mingh taux 21 yiemc. Tin-Hungh njaaux Aa^ndam yaac njaaux mbuo gorngv mbuo haih mbuox mienh taux ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Naaiv naaic, naaiv jienv gorngv mbuo mangc Aa^ndam naaic, Tin-Hungh haih mbuox ninh gorngv, meih qiemx zuqc dauh tengx meih nyei mienh. Ninh haih hnangv nor mbuox nyei. Tin-Hungh haih mbuox ninh hnangv nor nyei. Mv baac gauh longx se mbuo oix haih njaaux mienh buatc gorngv ninh mbuo ganh qiemx zuqc. Tin-Hungh haih gorngv mbuox Aa^ndam gorngv, meih mangc gaax naaiv saeng-kuv, meih qiemx zuqc dauh m'sieqv dorn tengx meih. Tin-Hungh haih hnangv nor gorngv mbuox ninh nyei oc. Mv baac Tin-Hungh mv gorngv. Tin-Hungh bun ninh tengx saeng-kuv cuotv liuz mbuox ninh nyei m'zing buatc saeng-kuv maaih doix, ninh ganh mv maaih, ninh ganh zieqv duqv. Tin-Hungh tengx Aa^ndam buatc gorngv ninh qiemx zuqc. Camv nyei oc, mbuo ganh nyei m'zing, mbuo ganh mv hiuv duqv mbuo buatc zuqc naaic, mienh mbuox mbuo, mbuo qiemx zuqc naaic, mbuo mv hoqc duqv. Mbuo ganh oix zuqc buatc zuqc, mbuo haih mbuox mienh taux mienh qiemx zuqc hnangv nor. Mbuo haih mbuox mienh gorngv meih jaa mv wangc siangx, mbuo ganh oix zuqc zieqv duqv mbuo nyei jaa mv wangc siangx. Naaiv jienv gorngv mbuo hnangv nor nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn daaih puix m'jangc dorn, tengx m'jangc dorn oc. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, puix joux waac naaic maaih eix leiz gorngv oc, taaih gengx taaih ginx. Zeix m'sieqv dorn daaih taaih ginx taaih gengx oc, zoux bun bieqc doic, zoux bun bieqc bou, gapv duqv horpc, horpc doic. Puix joux waac naaic eix leiz hnangv nor. Tengx wuov joux waac naaic, yiem ga'hlen, yiem sin-hlen juangc zoux taux ziangx gong. Mbuo buatc taux naaic eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux Tin-Hungh dorh Haawaa mingh bun Aa^ndam. Tin-Hungh ganh liepc jaa, ninh ganh gapv cai-doix, ninh ganh liepc lingc liepc leiz oc, jaa nyei lingc jaa leiz ninh ganh liepc daaih nzengc. Hnangv nor nor mbuo hiuv duqv jaa nyei gorn mbuo zuqc hoqc taux Ziouv nyei waac. Weic Tin-Hungh longc m'jangc nyei mbungv zeix m'sieqv, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa. Ging-Sou gorngv ninh leih ninh diex maac caux jienv ninh auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Leih domh mienh nyei sin, ninh mbuo leih naaic mv daan gorngv zuqc leih, leih sin, leih hnyouv, leih jaa-dingh, liuz caux auv gapv oc. Naaiv mbuo mienh nyei waac nor gorngv daaih naaiv Janx nyei waac hnangv i norm hlieqv nyouh daaih gapv zunv benx yietc dauh. Naaiv eix leiz hnangv mbuo buatc hlieqv nyouh, maaih i norm nyouh yietv dorh daaih ninh mbuo gapv zunv mi'aqv, ninh mbuo leih i bung mingh hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo buatc taux zoux haaix nyungc jaa mv wangc siangx, mbuo buatc taux hnangv nor. Tin-Hungh gapv jaa daaih oc, liuz mbuo buatc jaa wangc siangx nyei, mv baac ih hnoi mbuo hoqc nyei wangc siangx nyei jaa nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc jaa mv wangc siangx. Zoux haaix nyungc jaa mv wangc siangx oc, zorqv mbuo doqc jienv mingh Tin Deic Douh Sou da'faam zaang weic zuiz. Zuiz se doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, zuiz se zoux dorngc, zuiz se zoux dorngc Tin-Hungh liepc daaih nyei lingc, zuiz se piatv Tin-Hungh liepc daaih nyei mouz deic. Mbuo buatc Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh hnangv nor zoux, yiem Tin Deic Douh Sou da'faam zaang mbuo buatc zuiz nyei jaax-zinh. Dauh doix mienh baamz zuiz liuz, zuiz bun ninh mbuo nyei jaa jiez gorn mv wangc siangx. Yietv zoux baac zuiz hnangv, mbuo buatc oc, bun ninh mbuo nyei jaa ziouc mv wangc siangx wuov zanc mi'aqv. Weic naaiv mbuo doqc Tin Deic Douh Sou da'faam zaang da'yietv yiemc mingh taux 13 yiemc, yie oix bun mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh liepc jaa daaih mv baac jaa zoux haaix nyungc mv wangc siangx. Jiez gorn jiex naaiv mbuo buatc, sorng mbuo zieqv duqv gorngv jaa zoux haaix nyungc mv wangc siangx nor, mbuo haih simv jienv bun mbuo nyei jaa wangc siangx. Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomc zaangc nyei ga'naaiv se naang gauh guai jiex. Naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, naaiv mienv oc, longc naang. Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix nyungc biouv nyei fai? Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam oc, haaix zungv nyanc duqv nyei, mv zungv mv duqv nyanc weic benx muangx waac oc. Wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, Yiem huingx gu'nyuoz nyei zungh-zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc, liemh maiv dungx muoqv ninh jaa deix oc. Mbuo buatc taux bienx Tin-Hungh waac, maiv zeiz aeqv, yie mbuo zungv zuqc daic. Ninh hiuv duqv nyanc naaiv zuqc daic aqv oc. Naang gorngv mbuox wuov dauh sieqv dorn, Meih mbuo maiv daic lorqc. Mienv nduov oc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz meih mbuo haih hnamv duqv tong, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Mienv nyei gong naaic zanc-zanc pienx Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh naaic kuei mbuo, Tin-Hungh mv oix bun mbuo duqv longx. Mienv nyei gong hnangv nor. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, zuiz jiez gorn naaic hnangv nor, m'zing buatc nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei. Ninh yaac hnamv daaih se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Mbuo buatc oc, ninh nyei auv zuqc mienv nduov, ninh nyei nqox ganh ginv zoux zuiz. mienv nduov ninh. Ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo hnamv duqv tong, ninh mbuo hiuv duqv ganh la'gaengv nyei yiem, ziouc zorqv ngongh nyorx ndiangx normh lunh daaih pongx jienv aqv. Mbuo buatc jiez gorn, mbuo buatc taux, mbuo buatc taux ninh zoux nyei oc. Wuov hnoi lungh maanz hmuangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh yiem huingx gu'nyuoz yangh jauv. Wuov dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv ziouc bieqc huingx nyei ndiangx-lomc mingh bingx jienv Ziouv. Zuiz jiez gorn mbuo buatc oc, zoux nyei mbiuv hnangv nor mingh bingx. Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix? Naaiv mv zeiz gorngv Tin-Hungh hiuv duqv ninh yiem haaix oc. Meih yiem haaix laeh? Maaih leiz gorngv Tin-Hungh oix ninh nyiemc zuiz. Mv baac ninh mingh bingx Tin-Hungh. Tin-Hungh mv zeiz gorngv ninh mv hiuv duqv yiem lomc mbiorqc, mv zeiz oc. Tin-Hungh oix ninh nyiemc zuiz hnangv, hnangv nor. Wuov dauh m'jangc dorn dau, mbuo buatc, jaa mv wangc siangx jiez gorn nor, mbuo buatc oc. Wuov dauh m'jangc dorn dau, Yie haiz meih nyei, yie haiz, ninh gorngv, Yie haiz meih yiem naaiv huingx, yie gamh nziex haic, weic zuqc yie la'gaengv nyei yiem ziouc bingx meih. Tin-Hungh naaic, Haaix dauh mbuox meih, meih nyei sin la'gaengv nyei? Meih nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv nyei saah? Naaiv mv zeiz gorngv Tin-Hungh hiuv duqv ninh nyanc nyei. Da'yietv Tin-Hungh hiuv duqv ninh bingx nyei oc, Tin-Hungh oix ninh nyiemc zuiz, Tin-Hungh bun nzunc qangx ninh. Liuz Tin-Hungh naaic gaax ninh yiem haaix oc, liuz wuov zuqc hnoi ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, O, yie bingx jienv yie la'gaengv nyei yiem. Tin-Hungh aengx bun qangx nzunc ninh. Eix, meih nyanc wuov zungh biouv nyei saah? Tin-Hungh hiuv duqv ninh nyanc mi'aqv, mv baac Tin-Hungh aengx bun qangx ninh. Da'hnangv mbuo zoux die nor, mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv zoux dorngc, mv baac mbuo naaic gaax ninh, bun ninh oix bun qangx ninh nyiemc cuotv daaih. Hnangv mbuo buatc mbuo nyei laangz nor, maaih dauh m'sieqv dorn 6 hnyangx jiex daaih wuov, ninh gorngv mbuox mienh gorngv, O, janx-zaqc nimc ninh wuov. Nimc ninh mingh nor, 6 hnyangx jiex liuz, ninh lorz buatc daaih, O, janx-zaqc mv zeiz nimc ninh oc. Ninh biaux mingh gan ninh nyei zinh ndaangc wuov dauh ga'zeh nqox yiem. Liuz ninh gorngv mbuox ninh zinh ndaangc dauh ga'zeh nqox gorngv ninh mv dauh nqox mborqv ninh, caa ninh, ninh sai biaux mingh nor, mv baac mbuox Janx ziangh norm deic-bung lorz ninh. Mbuo buatc taux oc, gorngv nyei eix leiz naaiv, wuov dauh m'jangc dorn hnangv nor zoux, ninh gorngv, wuov dauh m'jangc dorn dau, Dongh meih bun daaih caux yie yiem naaiv wuov dauh m'sieqv dorn, ninh bun naaiv zungh ndiangx nyei biouv yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. Mbuo buatc nyei jiez gorn guaix, mbuo buatc taux mv daan gorngv bingx hnangv, ninh jiez gorn guaix taux gorngv dongh meih bun dauh sieqv dorn. Jiez gorn ninh gorngv, O, Tin-Hungh bun nyei fuqv. Ih zanc ninh gorngv guaix Tin-Hungh gorngv laaix meih bun dauh sieqv dorn daaih, liuz ninh bun biouv yie nyanc. Ziouv Tin-Hungh naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Meih zoux cuotv haaix nyungc sic mi'aqv? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Naang nduov yie, yie ziouc nyanc. Liuz wuov hnoi Tin-Hungh naaic wuov dauh m'sieqv dorn oc, bun m'sieqv dorn maaih qangx nyiemc zuiz. M'sieqv dorn gorngv, Mienv nduov yie. Mbuo haiz camv gorngv ih zanc oc, mienh ganh zoux liuz zuiz, mv baac mienh pienx bun mienv oc. Mbuo naaic mv ndongc wuov jienv, mienv daaih nduov mbuo oc. Mbuo buatc taux se gorngv mbuo hnangv Baulo, hnangv Ndaa^ni^en oc, hnangv wuov deix gong-zoh mienh nor, deix baav mienv nyei hungh gengh daaih nduov mbuo nyei. Mv zeiz nor mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, mbuo ei jienv mbuo hnyouv hanc zoux liuz hnangv nor hnangv. Mienv naaic ninh, mbuo mv ndongc wuov jienv oc, ninh daaih nduov mbuo. Ging-Sou ninh gorngv yiem Yaakopv Sou ninh gorngv mbuo mienh nyei hnyouv hanc zoux liuz mbuo ei jienv zoux hnangv maaih gu'nguaaz nor, liuz yungz daaih, mbuo buatc yungz gu'nguaaz mingh hnangv nor. Jiez gorn mbuo hoqc taux da'yietv jiex nyungc oc, zuiz oc, zuiz zoux bun jaa maiv wangc siangx. Zuiz oc, zoux bun jaa maiv wangc siangx. Aa^ndam caux Haawaa mbuo jiez gorn bingx fai gorngv jiez gorn nduov ganh. Mbuo buatc hnangv nor, laaic duqv gorngv haih bingx duqv mbueiz. Zuiz naaic hnangv nor, zuiz naaic bun mbuo nyei jaa mv wangc siangx. Mbuo buatc Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh gorngv, Yie mbuo se gorngv zorqv deix ngongh nyorx ndiangx fai zorqv deix ndiangx-normh daaih buang jienv nor, daaih haih bingx duqv mbueiz nyei. Yiem Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'8 yiemc, ninh mbuo longc ndiangx-normh gomv ganh oc. Maaih mienh laaic duqv gorngv ndiangx-normh haih bingx duqv ninh mbuo ganh zoux nyei zuiz. Mv maaih haaix nyungc bingx duqv Tin-Hungh oc. Mbuo nduov mbuo ganh gorngv naaiv haih bingx duqv mbuo nyei, haih gomv duqv mbuo nyei, mv baac mv maaih haaix nyungc haih gomv duqv. Mbuo buatc nqa'haav Tin-Hungh oix zuqc longc saeng-kuv oc, saeng-kuv oix zuqc daic div oc, ninh mbuo zoux nyei. Mbuo buatc taux yiem Hipv^lu Sou da'4 zaang 13 yiemc ninh gorngv, Maiv maaih haaix nyungc bingx duqv Tin-Hungh jienv. Daaux nzuonx maanc muotc yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien koi nqoi nzengc. Mbuo yaac oix zuqc zorqv mbuo nyei nyungc-nyungc binv mengh mbuox ninh. Hipv^lu Sou da'4 zaang 13 yiemc. Zuiz zoux bun mienh oix bingx oc. Da'yietv zuiz hnangv, mbuo mv maaih jiu tong, jaa mv wangc siangx naaic weic zuqc maaih bingx nyei jauv. Zuiz naaic hnangv nor, zuiz nyei gorn naaic bun mbuo jiez gorn da'yietv jiex nyungc oix zuqc maaih bingx, oix zuqc maaih guaix. Da'nyeic nyungc oc, zuiz zoux bun mbuo oc, zoux bun ninh mbuo gamh nziex. Aa^ndam caux Haawaa gamh nziex nzengc Tin-Hungh oc. Mbuo buatc zinh ndaangc naaic muonz-muonz caux Tin-Hungh yiem wuov huingx jiu tong yangh jauv gorngv waac. Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'10 yiemc. Mbuo buatc jaa mv wangc siangx weic zuiz. Zuiz zoux bun mbuo gamh nziex, zoux bun mbuo mv daaih hnangv nor, zoux bun mbuo oix maaih bingx nyei jauv, gamh nziex daaih mv bungx hnyouv doic, gamh nziex daaih mv maaih jiu tong, gamh nziex mienh mv zipv mbuo oc. Naaiv hnangv nor, weic zuqc zinh ndaangc Tin-Hungh caux ninh mbuo muonz-muonz jiu tong, mv baac ninh mbuo zoux liuz zuiz, ninh mbuo gamh nziex weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc gamh nziex cing-nzengc Tin-Hungh nyei, zeiz nyei horpc zuqc gamh nziex. Mv baac ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh mv zipv ninh mbuo. Tin-Hungh mv korv-lienh ninh mbuo oc. Zoux dorngc nyei mienh yaac daaih hnangv nor nyei. Zuiz bun mbuo nyei jaa mv wangc siangx. Liuz mbuo gamh nziex gorngv yie mbuox zaqc mienh naaiv daaih mienh mv zipv yie, mv hnangv loz aqv. Da'faam nyungc oc, zuiz zoux bun jaa maiv wangc siangx weic maaih guaix doic. Tin Deic Douh Sou 3 zaang 9 yiemc taux 13 yiemc. Tin-Hungh naaic Aa^ndam, Meih yiem haaix? Ninh bingx jienv. Ninh guaix Haawaa. Haawaa guaix naang fai guaix mienv? Ih jaax hnangv yie gorngv lorqc, fih hnangv nyei. Mbuo buatc taux jaa mv wangc siangx naaic, weic zuqc haaix nyungc oc? Mienh zoux liuz mbuo mingh guaix doic. Yie zoux naaiv weic naaiv. Mv gunv weic haaix nyungc baac meih zoux naaic, meih ganh ginv zoux, meih ganh zuqc ginv ndaam-dorng. Meih mv haih guaix oc. Nqox mv haih guaix auv, auv mv haih guaix nqox, mbuo mv haih guaix mienv. Naaiv hnangv nor nyei. Ih jaax fih hnangv nyei, hnangv Haawaa gorngv nor, naang ganh nduov yie, yie ziouc nyanc. Naang nduov meih, mv baac meih mv zuqc mingh gaeqv daaih nyanc. Naaic meih ganh zoux, meih nyei m'zing buatc, meih hnyouv hanc, meih buoz ziouc zorqv nor. Naaic maaih eix leiz gorngv meih ganh zoux. Zuqc nduov naaic zeiz lorqc, mv baac meih ganh zoux. Maaih mienh haih nduov meih nyei, mv baac meih mv zoux nor. Mv gunv mienh nduov, zuqc nduov naaic mv zeiz zuiz. Mienv nduov Yesu oc. Mbuo buatc taux mienv seix Yesu buo nzunc wuov, mbuo buatc taux yiem Matv^tai Sou 4 zaang, zuqc seix naaic mv zeiz zuiz. Zuiz naaic mbuo ei jienv mbuo zuqc seix nyei zoux benx zuiz oc. Hnangv nor, zuiz mv daan gorngv hoic Aa^ndam caux Haawaa nyei maengc, hoic ninh mbuo nyei jaa oc, bun jaa mv wangc siangx. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn oc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv jienv nyei, weic zuqc mbuo mienh nyei waac faan daaih mv zuqc liuz nor, mbuo doqc nor mbuo mv mengh baeqc oc. Maaih sin nyei ziangh hoc yie oix jaa tipv bun meih kouv. Ndutv sin nyei ziangh hoc meih oix mun, oix zuqc mun. Mv baac meih corc oix longc meih nyei nqox, meih nyei nqox yaac oix gunv meih. Tin Deic Douh Sou 3 zaang 16 yiemc. Mbuo buatc taux zuiz mv daan hoic zuqc naang, zuqc nyorng ga'ndiev ndau oc. Zuiz hoic m'jangc dorn oc. Mbuo buatc taux hoic m'jangc dorn mv goux ninh mbuo auv. Zinh ndaangc ndaangc ninh mbuo zoux zuiz, i hmuangv naaic ninh mbuo maaih wangc siangx jaa. Nqox naaic ninh, mbuo buatc taux Aa^ndam naaic ninh goux ninh nyei auv. Ninh nyei auv naaic mbuoqc ninh nyei nqox. I dauh oc, i laanh mienh juangc jienv yiem wuov huingx caux Tin-Hungh jiu tong. Ndaangc hnangv nor mv baac zuiz yietv bieqc daaih hnangv oc. Ninh mbuo yietv zoux liuz zuiz hnangv oc. Mv daan gorngv ninh mbuo maaih bingx nyei jauv, ninh mbuo maaih gamh nziex nyei jauv, ninh mbuo maaih mv wangc siangx guaix doic nyei jauv. Zuiz bun ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Mbuo buatc taux Ging-Sou mengh nyei, ninh hoic zuqc ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei jaa mv wangc siangx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zuiz hoic zuqc m'jangc dorn mv goux m'sieqv dorn, mv baac gunv hoic m'sieqv dorn. Zuiz naaiv hnangv nor zoux oc. Da'yietv jiex nyungc ninh guaix ninh nyei auv. Ninh mv zeiz goux ninh auv mi'aqv, ninh guaix ninh auv mi'aqv. Mbuo buatc nyei, zoux auv mienh ninh yaac mv mbuoqc ninh nqox. Ninh gorngv zeiz nyei, nyei nqox gorngv zuqc mi'aqv. Mbuoqc ninh nqox hnangv nor mv zeiz, ninh gorngv naang daaih nduov yie mi'aqv. Mbuo buatc taux yiem Ging-Sou naaiv, zuiz hoic m'jangc dorn oc, mv goux ninh auv mv baac oix gunv. Hoic m'sieqv dorn oc, mv bun m'sieqv dorn mbuoqc ninh nqox mv baac corc oix, mbuo mienh waac gorngv corc oix longc ninh nyei nqox nor. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv. Maaih deix mienh naaiv laaic duqv gorngv, o, maaih gu'nguaaz mun mv baac corc oix longc ninh mbuo nqox nyei, corc oix aengx maaih gu'nguaaz nyei. Naaiv mv zeiz eix leiz hnangv nor. Mienh waac gorngv daaih mv mengh oc. M'sieqv dorn mv oix mbuoqc nqox, ziouc zoux bun ninh nyei nqox gunv ninh. Hnangv nor oc, mv zeiz goux ninh mi'aqv. Weic naaiv yiem Siang-Ngaengc Waac dangh mbuo mangc taux wangc siangx nyei jaa nor, Ging-Sou ninh njaaux taux gorngv zoux nqox nyei mienh hnamv ganh nyei auv. Zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Haawaa ndaangc ninh mbuo zoux zuiz nor. Naaic Janx nyei waac gorngv weic mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, mbuo haih nzuonx mingh loz norm wangc siangx nyei jaa naaic hnangv nor. Wangc siangx nyei jaa naaic maaih nqox oc, hnamv ganh nyei auv, maaih auv mbuoqc ganh nyei nqox. Mv baac weic zuiz bieqc daaih oc, nqox maiv oix hnamv ganh nyei auv, mv baac oix gunv, oix hoic. Weic naaiv yiem Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou ninh gorngv zoux nqox nyei mienh, mbuo zuqc korv-lienh ganh nyei auv, zuqc hnamv ganh nyei auv. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh zoux gong benx siang-yungz jiex daaih naaic hnangv nor. Corc mbuo mangc duqv buatc nor, mbuo buatc nqaengc gorngv jaa mv wangc siangx weic zuqc zuiz. Hnangv nor bun mbuo mangc taux oc, mv daan hnangv oc, jaa maiv wangc siangx weic zuiz, jaa maaih mv mbuoqc, maaih mborqv jaax nyei sic, gorngv maaih sic weic zuiz. Daaux nzuonx horpc zuqc maaih orn-lorqc mv baac maaih mborqv jaax nyei sic. M'sieqv dorn mv oix mbuoqc nqox, m'jangc mv oix hnamv, m'jangc mv oix hnamv ninh mbuo nyei auv. Sienx Yesu mienh nor mbuo buatc taux mv bieqc hnyouv naaiv nor, ninh mbuo mv haih maaih wangc siangx nyei jaa. Tin-Hungh zeix jaa daaih nyei mouz deic naaic. Weic naaiv oc, mbuo hiuv duqv wangc siangx nyei jaa mbuo zuqc hoqc taux gorngv jaa nyei gorn zoux haaix nyungc jaa jiez gorn mv wangc siangx. Sienx liuz Yesu duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, duqv Tin-Hungh liepc jiez gorn oc, liepc jiez nyei jaa oc, mbuo buatc liepc jiez jaa nyei mouz deic, nqox haih hnamv auv oc, auv haih mbuoqc nqox. Naaiv se duqv nzuonx taux liepc jaa nyei mouz deic. Tin-Hungh liepc caux ceix jaa nyei mouz deic naaic dongh naaiv oc. Se gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, mbuo se daaih haih nzuonx mingh zoux naaiv. Mv maaih Singx Lingh zoux gong gunv oc, mbuo mv haih maaih wangc siangx nyei jaa. Weic naaiv mbuo buatc taux mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo ndongc haaix gorngv ninh mbuo hnamv, mv baac ninh mbuo mv haih buatc taux naaiv, weic zuqc ninh mbuo mv benx siang-yungz jiex daaih, mv maaih Singx Lingh yiem hnyouv, liuz ninh mbuo mv haih nzuonx taux dongh Tin-Hungh liepc nyei jaa. Ging-Sou buangv nzengc oc, buangv nzengc nyungc zeiv gorngv taux gorngv wangc siangx mv wangc siangx nyei jaa naaic buangv nzengc. Se gorngv auv, yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc se gorngv auv mv mbuoqc nqox, nqox mv hnamv auv, benx mv wangc siangx nyei jiu-baang. Mbuo buatc camv gorx naaiv. Mv baac se gorngv mbuo buatc auv mbuoqc nqox, nqox hnamv auv, wangc siangx jiu-baang, yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc. Naaiv mbuo buatc oc, maaih dauh auv mv mbuoqc nqox haaix dauh oc? Yaa^saa^mben oc. Yaa^saa^mben caux Aa^hapc mbuo buatc oc, auv mv mbuoqc nqox nyei. Mv deix i hmuangv naaiv ninh mbuo gorngv waaic jiex nyei jaa oc, waaic jiex nyei hungh. Mbuo buatc taux Apc^laa^ham caux Selaa oc, Ging-Sou gorngv Selaa mbuoqc ninh nyei nqox oc, heuc ninh nqox zoux ziouv. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo mienh waac faan daaih. Mbuo buatc oc, mv mbuoqc nqox nyei mienh mbuo buatc hnangv nor, mbuo buatc nzunc baav naaic mbuo buatc hnangv Solomon oc, ninh longc 1000 dauh auv. Mbuo hnamv daaih deix 1000 dauh auv naaic haih mbuoqc ninh nqox nyei fai? Maaih ziex dauh auv nzaeng jaax nzaeng doic. Ging-Sou ninh gorngv jienv meih oc, weic ninh hnamv haic mv deix sieqv dorn, mv deix sieqv dorn nduov ninh mingh zaangc zienh. Weic naaic se daaih oc, guai jiex wuov dauh mienh, guai jiex wuov dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev, benx jiex wuov dauh mienh lungh ndiev gox nzuonx seix, aav lamh nzuonx seix gorngv kungx-morngh, kungx-morngh, nyungc-nyungc se maaih kungx-morngh. A'jangc mbuo baaux diuh nzung nyungc-nyungc maaih ninh cun-ciou. Liuz aav lamh daic ninh se daaih zieqv duqv ninh gorngv setv mueiz mbuo nyei maengc mbuo zuqc taaih Tin-Hungh yaac ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo doqc Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang mbuo buatc mengh aqv. Naaiv hnangv nor oc. Ging-Sou naaic buangv nzengc, yie gorngv yie mv haih nzaaux gorngv nzengc oc. Longx nyei jaa, wangc siangx nyei jaa yaac maaih, mv wangc siangx nyei jaa yaac maaih. Mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc oc. Weic zuiz bun mbuo zuqc daic, zuiz bun jaa mv wangc siangx. Kungx sienx Yesu duqv Tin-Hungh guangc zuiz, duqv Tin-Hungh fioux nzengc, duqv siang-yungz jiex daaih, duqv goiv yienc nyei maengc, duqv siang-ziangh maengc, cingx daaih maaih wangc siangx nyei jaa weic ei Ging-Sou ceix liepc. Hnangv zorngv meih doqc E^fe^so Sou 2 zaang 1 mingh taux 7 yiemc, Lomaa Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 13 yiemc, mbuo buatc duqv cing nyei oc. Kungx Ziouv zoux, kungx siang-yungz jiex daaih. Siang-yungz jiex daaih nyei mienh, dongh hnoi-hnoi zanc-zanc bun Singx Lingh gunv jienv. Siang-yungz jiex daaih, ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nor, mv baac se gorngv ninh mv bun Singx Lingh zanc-zanc gunv jienv ninh mbuo oc, bun Singx Lingh dorh Ging-Sou nyei waac daaih yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh, yungz ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv haih maaih wangc siangx nyei jaa. Hnangv yie gorngv nor, mbuo oix zoux longx nyei, mbuo ganh nyei buonv-zeic mbuo ganh qaqv mv haih zoux. Nduqc dangh hnangv mbuo qiex jiez mi'aqv, nduqc dangh hnangv mbuo gorngv dorngc mi'aqv, nduqc dangh hnangv mbuo zoux dorngc mi'aqv. Oix zuqc zanc-zanc bun Singx Lingh gunv jienv. Mv zeiz nor liemh zeih nduqc dangh hnangv oc, mbuo maaih domh sic cuotv daaih. Jaa mbaang siepv nyei oc. Jaa naaic mbaang siepv gorx, ceix naaic aqc gorx mv fungc aqv. Naaiv mbuo gox baan yie gorngv waac-fangx mbuo hiuv duqv lorqc. Mbuo zinh ndaangc mbuo mingh zaeqv mbiauz mbuo zeiz nyei saah? Mbuo ziangh aanx nyei lorz la'bieiv lorz ziex nyungc normh daaih zaeqv zaeqv jienv wuov ndoqv mingh juotv mbiauz oc. Mbuo zaeqv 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 jienv wuom daaih zaeqv jienv daaih oc. Liuz zaeqv ziangh aanx zaeqv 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 daaih dangh mbuo buatc maaih norm dorngx yietv mbaang fai yietv mbaaix oc, weic zuqc wuom buangv nzengc wuov jiex mingh. Yietv mbaang yietv mbaaix daaih, wuom daaih liouc njiec oc, daaih mbaang nzengc nduqc dangh hnangv. Zaeqv lauh gorx mv baac mbaaix nduqc dangh hnangv. Jaa yaac hnangv nor, ceix lauh nyei wangc siangx naaic zuqc longc ziangh hoc aqc nyei zoux, mv baac mbaang nduqc dangh hnangv. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, weic mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Mv gunv a'hnoi hnangv haaix nor baac ih hnoi mbuo haih maaih siang nyei. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo haih ceix wangc siangx nyei jaa yiem Yesu. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux i hmuangv oix zuqc zieqv duqv gorngv oc. Da'yietv nyungc, dorng jaa se benx buonv-deic fai ganh laengz ngaengc waac, liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Dorng jaa naaiv mbuo buatc oc, Aa^ndam caux Haawaa mbuo buatc oc, Tin-Hungh dorh Haawaa mingh bun Aa^ndam. Naaiv dauh doix mienh ninh mbuo dorng jaa, ninh mbuo liepc ngaengc waac. Mv daaih gorngv i hmuangv liepc ngaengc waac, mv baac ninh mbuo liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Dorng jaa naaic mbuo zuqc zieqv duqv nyei. Dorng jaa mienh naaic ninh mbuo liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, dorng jaa benx laengz ngaengc waac, liepc ngaengc waac caux doic. Mbuo i hmuangv naaic mv daaih gorngv mbuo caux Tin-Hungh, mv baac mbuo caux doic. Liuz dorng jaa benx laengz ngaengc waac, mv daaih gorngv liepc ngaengc waac hnangv. Jienv jiex dangv oc, jienv jiex dangv fai gorngv goux jienv jaa bun jaa, hnangv mbuo mienh waac gorngv dangv fai goux jienv jaa tengx jienv bun jaa mv mbaang fai jaa mv waaic fai nyei jauv naaic, oix zuqc ziepc zuoqv nyei bun Ziouv weic ei jienv Ziouv nyei waac. Weic i hmuangv ei jienv Ziouv nyei waac ziangh zoux oc, cingx daaih haih wangc siangx. Naaiv yaac mv zeiz yietc dauh, yietc laanh mienh oc. Mv laanh mienh hnamv gorngv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nzengc, mv laanh mienh mv hnamv nor yaac mv haih. Naaiv zuqc i laanh mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo juangc jienv, ninh mbuo liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh ndaangc, liuz ninh mbuo juangc jienv liepc ngaengc waac caux doic, ninh mbuo i dauh oix zuqc juangc jienv nitv fatv Tin-Hungh. Mv zeiz maaih dauh nitv fatv maaih dauh leih go. Naaic mv haih hnangv nor, hnangv nor nor yaac mv haih oc, baeng jienv wuov dauh. Naaic gengh jienv nyei zuqc i laanh mienh dongh dangh dongh jauv. Mbuo buatc jiex nyei oc, jiex daaih hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc cing nyei haaix nyungc caeqv oc. Mbuo gorngv taux gorngv 20 nyungc mbiuv taux gorngv mv wangc siangx nyei jaa, 20 nyungc mbiuv taux wangc siangx jaa mbuo hiuv duqv nyei. A'jang mbuo hoqc taux gorngv haaix nyungc caeqv jaa oc, haaix nyungc zoux hoic jaa, zuiz zoux hoic jaa. Mbuo hnangv haaix nor haih simv nqoi zuiz, simv ndutv zuiz, hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh naaic. Jaa haih wuonv weic ceix yiem Tin-Hungh nyei waac. Naaiv da'yietv nyungc jienv jiex oc. Matv^tai Sou da'7 zaang 24 mingh taux 27 mbuo gorngv, Yesu gorngv, Hnangv naaic haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-gu'nguaaic, la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Biauv naaic mv zeiz gorngv gengh zien biauv oc, gomv mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei jaa. Haaix dauh haiz liuz Ziouv nyei waac ei jienv zoux naaic, se hnangv mbuo ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei jaa yiem wuov wuonv nyei dorngx, la'bieiv-mbaengx, la'bieiv-baengh gu'nguaaic, duih domh mbiungc wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc daaih, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Maaih sic cuotv yiem mbuo nyei jaa, maaih sic cuotv yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei wuonv nyei, maaih sic cuotv haaix nyungc baac sic jaa cuotv bun mienh buatc cing mbuo nyei jaa, jaa wuonv weic zuqc mbuo ceix yiem la'bieiv-baengh, ceix yiem la'bieiv-baengh mienh haiz Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh. Naaic hnangv nor, maaih sic jaa mv haih mbaang. Naaiv mbuo buatc taux naaiv jienv gorngv mbuo, Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo ceix caux liepc jaa. Naaiv naaic gengh jienv hnangv nor. Weic naaiv se gorngv i hmuangv naaic mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv hoqc Tin-Hungh nyei waac, mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo mv haih ceix wangc siangx nyei jaa. Mbuo mv haih doqc wuov deix mbuo zuqc muangx oc. I hmuangv oix zuqc maaih hnyouv zoux ei Tin-Hungh, ziangh weic Tin-Hungh caux bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc yiem ninh mbuo maengc. Oix zuqc i hmuangv nyei. Mbuo duqv naaic i hmuangv duqv weic zuqc mbuo benx yietc dauh mienh, i dauh benx yietc dauh nor. Ging-Sou ninh gorngv mbuo dorng jaa naaic. Hnangv nor weic zuqc oc, mbuo zoux mv horpc doic maaih sic nor, Tin-Hungh mv muangx mbuo daux gaux waac hnangv nor yaac daaih hoic mbuo i dauh mi'aqv. I dauh duqv longx nor, mbuo buatc naaiv gengh jienv gorngv weic naaiv naaic haaix nyungc baac mv zeiz gorngv yie ganh nyei. I hmuangv naaic, mbuo i dauh juangc jienv mingh tin-dorngh, juangc jienv duqv fuqv yiem tin-dorngh. Naaic gengh jienv gorngv i laanh mienh. Weic naaiv mbuo zuqc hnamv taux naaic hnangv nor oc. Jienv gorngv bun mbuo mangc taux ceix wangc siangx nyei jaa se hnangv mbuo niouv cie yiem jauv nor oc. Yie gorngv taux naaiv nor daaih mbuo niouv cie mienh naaiv, haaix dauh bieqc hnyouv nyei. Ceix wangc siangx nyei jaa naaic hnangv niouv cie yiem wuov jauv nor. Mv diuh jauv nor, dongh mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv nor, mv diuh jauv naaiv maaih ziangh hoc dorh mbuo faaux mbong njiec mbaengx nyei. Mbuo nyei jaa naaic hnangv nor, maaih ziangh hoc mbuo mv baac faaux mbong, maaih ziangh hoc mbuo njiec mbaengx, maaih ziangh hoc mbuo kouv gorx yiem mbuo nyei jaa, maaih ziangh hoc mbuo njien-youh nyei njiec. Maaih ziangh hoc mbuo nyei jauv naaic zaqc nyei, yiem mbuo nyei maengc naaic, maaih ziangh hoc naaic mbuo nyei jaa nyei jauv naaic zaqc, maaih ziangh hoc jauv ngau hnangv mbuo niouv cie nor, maaih deix jauv juiz, maaih deix jauv mbiaangc, maaih deix jauv hepc, maaih deix jauv jangv. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic niouv jienv cie naaic, mbuo nyei maengc, mbuo nyei jaa naaic, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc ziex nyungc. Maaih deix maaih gaeng ndaix daaih naetv mbuo nyei gingx, hnangv mbuo niouv jienv cie nor, gaeng naetv mbuo nyei gingx, mbuo zuqc maaih wuom nzaaux. Maaih deix jauv oc, maaih kuotv, mbuo zuqc simv jienv deix kuotv yiem niouv cie jauv naaic, mv zeiz dangh mbuo nganx zuqc mbuo nyei cie haih waaic. Mv daan hnangv, maaih ziex nyungc nyei yiem jauv naaic, maaih la'bieiv, maaih nie-mbung, maaih la'fapv haih ndanc zuqc, haih daaih naetv zuqc mbuo nyei cie, haih zoux mbuo nyei cie gingx haih mbaaix. Mbuo nyei jaa yaac hnangv nor, mbuo zuqc simv jienv hnangv nor, faix fim nyei. Se gorngv mbuo oix niouv cie taux dorngx, mbuo nyei jaa oix mingh duqv taux bouc. Yie gorngv taux dorh jaa daaih beiv taux niouv cie nor, oix mingh duqv taux dorngx, oix mingh duqv taux bouc oc. Oix zuqc mv dungx faix hnyouv, mv dungx namx hnyouv, mv dungx, oix zuqc diev jienv mangc dingc dongh mbuo mingh nyei dorngx. Niouv cie naaic mv gunv gorngv ndaaix maaih mouc fai ndaaix maaih mbiungc fai oc, ziex diuh jauv aqc nyei fai, mbuo zuqc mangc jienv mbuo mingh nyei dorngx. Mangc dingc mbuo oix mingh nyei dorngx, niouv longx cie yiem goiv yienc nyei jauv. Mv diuh jauv haih goiv yienc, dangh mingh taux janx dangv jienv jauv, janx gorngv diuh jauv waaic dangv jienv lorqc. Mbuo nyei jaa yaac hnangv nor. Mbuo zuqc gengh hnangv nor ging jienv hnyouv mbungh jienv weic zuqc liemh zeih haih maaih sic, liemh zeih mbuo nyei auv mbuo nyei nqox haih maaih domh sic cuotv daaih, liemh zeih ndortv gong oc, mbuo zinh nyaanh ndortv nzengc. Liemh zeih mbuo haih maaih baengc daaih yietc zungv daaih kouv nzengc ziangh biauv mienh. So mbuo zuqc haih goux jienv yiem mbuo jaa naaic, baav longx deix cie, niouv cie naaic mbuo zuqc baav longx, mv duqv zoux lueic, nanv jienv yietc jieqv buoz mv guei mv goux mingh daaih njunh daaih zong zuqc ndau nor maaih sic aqv. Oix zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv mbuo nyei jaa yaac zuqc hnangv nor oc. Baav longx mbuo nyei jaa, zorc longx mbuo nyei cie, zorc longx mbuo nyei jaa. Yiem mbuo sienx Yesu nyei maengc oix zuqc mangc dingc Yesu, ei jienv ninh nyei waac, bangc Singx Lingh nyei qaqv zoux. Yie sienx gorngv dorh jaa daaih beiv taux niouv cie mingh jauv, mbuo buatc taux nqaengc nyei. Mv baac maaih deix gorngv yie mv niouv cie mienh. Mv niouv cie nor mv benx hnyouv, yie dorh norm fangx daaih bun mbuo mangc taux, oix bun mbuo buatc nqaengc deix. Ceix wangc siangx nyei jaa naaic hnangv mbuo zoux ndeic nor. Hnangv mbuo zoux ndeic nor, zinh ndaangc mbuo gox baan fai yiem ganh norm deic-bung ninh mbuo zoux lingh zoux ndeic, zuangx ziex nyungc gaeng-zuangx naaic, oix zuqc hiuv duqv gaeng-zuangx, oix zuqc hiuv duqv baeng miev, oix zuqc hiuv duqv gorngv cun-ciou nyei jauv, lungh qiex nyei jauv, oix zuqc hiuv duqv buonx nyei jauv, oix zuqc hiuv duqv gorngv weih jienv laatc, dangv jienv saeng-kuv jauv. Weic naaiv mbuo nyei jaa yaac hnangv ndeic lingh nor oc. Se gorngv meih mbuo zuangx hnamv yiem mbuo nyei ndeic, mbuo zuangx hnamv nyei nyim, zuangx taaih ginx nyei nyim, zuangx korv-lienh nyei nyim, zuangx hnyouv ndaauv nyei nyim, zuangx dongh fu-sux nyei nyim, meih mbuo ziouc siou daaih longx nyei yiem mbuo nyei jaa oc. Mbuo zuangx nyei mbuo siou, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mv baac se gorngv yiem mbuo jaa daaih hnangv zoux ndeic nor, mbuo zuangx hnyouv im nyei nyim, hnyouv ciouv nyei nyim, hnyouv doqc nyei nyim, qiex jiez nyei nyim, gorngv mun nyei nyim, mangc piex nyei nyim, nyim dongh zoux hoic jaa hnangv benx miev nyei hieh nyim oc. Meih mbuo nyei huingx hnangv miev nor camv nyei hoic, cuotv daaih nor hieh miev hoic nzengc mbuo nyei zien nyei gaeng-zuangx. Mbuo mangc taux naaiv mbuo nyei jaa yaac hnangv nor, maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc baeng guangc mingh. Maaih im nyei hnyouv mbuo zuqc baeng guangc, maaih ciouv nyei hnyouv mbuo zuqc baeng guangc mingh, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh liuz nor mbuo nyei jaa se haih wangc siangx. Mbuo maaih qiex maaih qangx naaic mv zaih orqc. Maaih deix mienh gorngv, O, yie dorng duqv jaa duqv 50 hnyangx aqv. 50 hnyangx mbuo yaac zuqc zorc jienv mingh cuotv taux mbuo dangx qiex. Nor mbuo buatc taux mbuo dangx qiex dongh mienh ziangh wuov deix nor gorngv, O, yie nor daaih mv haih lorz duqv haaix dauh hnangv dauh aqv. Ninh mbuo zuqc ziangh dongh nyungc maengc orqc, ninh mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux ei Ziouv nyei waac cingx daaih bun haih maaih wangc siangx nyei jaa orqc, haih maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Ziouv nyei waac naaic ceix mbuo nyei jaa, mouz norm jaa naaic wuonv fai mv wuonv orqc, longx fai mv longx, sung fai nyauv naaic, orn-lorqc fai nzauh naaic, yiem mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux jaa, jaa nyei gorn. Jaa zoux haaix nyungc mv wangc siangx, jaa haaix nor wangc siangx, jaa nyei jaax-zinh, jaa nyei gong, naaiv deix naaiv jienv gorngv bun mbuo hnangv haaix nor ei jienv Ziouv yiem jaa naaiv gengh jienv gorx. Weic naaiv mv maaih Tin-Hungh nyei waac, maaih jienv Tin-Hungh waac mienh zungv ei orqc. Hnangv nor ninh mbuo daaih mv haih wangc siangx. Zorngv mv ei, mv maaih Tin-Hungh nyei waac deix naaic ninh mbuo hnangv maaih wangc siangx nyei jaa. Mbuo gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh laanh hnamv laanh orqc, laanh siev maengc weic laanh nor hnangv naaiv zoux orqc. Haaix dauh oix nyanc ndaangc? Mbuo mangc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyanc hnaangx nor, haaix dauh oix mingh nyanc ndaangc? Mbuo buatc orqc, haaix dauh gorngv mbuox ninh mbuo auv gorngv, Ov, meih nyanc ndaangc maah, meih zoux kouv haic. Naaiv mbuo zorngv mbuo buatc hnangv nor mbuo gorngv, Ov, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh fai yietc jauv nyanc orqc. Ei Ziouv nyei waac ceix wangc siangx henv nyei jaa oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv, yaac zoux Ziouv gunv jaa nyei mienh orqc. Naaiv gengh jienv gorngv fungc aqv. Oix maaih liepc ngaengc waac laanh bun laanh. Dorng jaa naaiv jienv gorngv yie buatc maaih deix mienh ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc naaiv orqc. Maaih deix mbuo gox baan orqc, maaiz mbu'ndoqc nzaeng jaaix gorngv fungc aqv. Yie mv zeiz gorngv mv zuqc maaiz, haaix dauh maaiz maaiz duqv nzengc. Mv baac naaiv mbuo muangx longx naaiv, ei Ziouv nyei waac ceix wangc siangx henv nyei jaa oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh mbuo maengc. Oix zuqc maaih liepc ngaengc waac laanh bun laanh. Liepc ngaengc waac. Dorng jaa naaic i laanh mienh laengz ngaengc waac caux doic, mv baac mbuo zungv laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh ndaangc mi'aqv. Yie gorngv orqc, liuz liepc ngaengc waac, mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mbu'ndoqc nzaeng maiv haih tengx jaa wuonv. Maaih deix mienh gorngv, Ov, yie maaiz daaih nor mbu'ndoqc nzaeng daaih nor jaaix gau nor, nyei jaa haih wuonv mv baac lorqc. Naaic biux mengh hnamv, mbu'ndoqc nzaeng mv haih tengx jaa wuonv. Meih maaih zinh nyaanh gunv maaiz duqv nyei, ndaaix jaaix maaiz duqv nyei. Mv baac meih maaih daaih naaic mv haih tengx meih jaa wuonv. Zeiv maiv haih tengx meih jaa wuonv. Sienx Yesu mienh oix zuqc mingh lorz zeiv daaih, meih dorng jaa zuqc maaih dorng jaa zeiv nyei. Weic zuqc naaiv meih nzuonx seix orqc, meih nzuonx seix nor, meih mv maaih zeiv nor, m'deix ga'naaiv naaic meih mv haih duqv mi'aqv. Mv baac meih auv meih nqox naaic, mbuo jienv nyei i hmuangv naaic hnangv nor, zuqc dorng jaa zuqc maaih zeiv. Mv baac zeiv naaic mv zeiz bun meih mbuo jaa wuonv. Zeiv orqc se benx zorng-zengx hnangv. Mienh yiem naaiv benx zorng-zengx hnangv. Mienh daaih taux meih cing-jaa nor, mienh gorngv, Ov, ninh mbuo daaih mbenc hnaangx. M'deix naaic yaac mv haih bun meih jaa wuonv. Yie gorngv mbuox meih wuov zanc yie gorngv, dorng jaa naaic yietc seix, zoux cing-jaa naaic yietc hnoi. Maaih deix zoux cing-jaa i buo hnoi maaih nor, mv baac zoux cing-jaa yietc hnoi, dorng jaa yietc seix. Mienh daaih nyanc hnaangx, kuv mv kuv mienh jangx duqv 20 hnyangx jiex mingh naaic. Nyanc haaix nyungc mienh zungv jangx duqv. Mv baac meih haaix nor dorng jaa naaic mienh buatc nyei. Jienv jiex naaic dorng jaa jauv mv zeiz nyanc hnaangx. Mv zeiz gorngv taux gorngv yie mbuo zuqc longc mbu'ziex dauh dungz, mbu'ziex dauh ga'naaiv, mv zeiz hnangv nor. Zoux yinh haaix hlo mv zeiz hnangv nor orqc. Meih zoux yinh haaix hlo baac naaic mv haih tengx meih wuonv. Orqc, wuonv jienv jiex naaic oix zuqc maaih liepc ngaengc waac. Covenant, liepc ngaengc waac naaic, yiem naaiv Ging-Sou naaiv jienv gorx liepc ngaengc waac naaic, mbuo mienh oc, mbuo mienh liepc ngaengc waac maaih deix gox baan ninh mbuo zungv mv hiuv duqv caux hnyungv ninh mbuo daix jai daix dungz. Loz-hnoi mienh naaic ninh mbuo daix jai daix dungz naaic ninh mbuo mv hiuv duqv eix leiz, maaih deix hiuv oc, mv baac zien eix leiz hnangv Ging-Sou njaaux nor. Liepc ngaengc waac naaic, yiem loz-ngaengc waac naaic hnangv nor. Se gorngv meih longc saeng-kuv daic mi'aqv nor, meih zorqv naaiv saeng-kuv daix daic mi'aqv nor, meih juangc jienv nyanc liuz nor, maaih leiz gorngv naaic meih liepc ngaengc waac mi'aqv. Norm saeng-kuv fai norm jai dauh dungz naaic mv haih nzuonx daaih aengx nangh daaih aqv. Hnangv nor meih liepc ngaengc waac wuonv mi'aqv oc, mv haih yienc meih liepc ngaengc waac. Hnangv nor se gorngv meih buatc mienh daix jai daix dungz nyanc liuz, maaih leiz gorngv meih mv haih yienc aqv, meih laengz liuz deix aqv. Hnangv nor oc, eix leiz fangx naaic bun mbuo mangc taux liepc ngaengc waac naaic hnangv nor. Yiem loz-ngaengc waac maaih heh nyei liepc ngaengc waac, meih tutv heh daaih bun yie fai yie dox deix nzauv bun meih fai oc, naaic benx liepc ngaengc waac. Yie dox nzauv meih nyanc liuz nyei nzauv, mbuo liepc ngaengc waac mi'aqv hnangv nor. So maaih ziex nyungc liepc ngaengc waac. Ceix wangc siangx nyei jaa naaic, mv daan hnangv, oix zuqc maaih juangc jienv jiu tong caux Ziouv caux doic oc, juangc jienv mingh buoqc zaangc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv fu-sux, maaih hnyouv hoqc bun mienh njaaux. Naaiv jienv maaih hnyouv hoqc bun mienh njaaux, maaih hnyouv guangc zuiz, guangc hnyouv im nyei, nzorng nyei. Naaiv se baeng miev cuotv oc, jiex gorngv hnangv ndeic nor. Naaiv meih mbuo mv haih maaih wangc siangx jaa. Se gorngv meih auv meih nqox zoux dorngc meih 10 hnyangx jiex daaih, meih corc zanc-zanc nzamc. Meih mv haih maaih wangc siangx weic zuqc naaic im jiex daaih oc. Mv baac mienh dorngc liuz ninh mbuo gengh nyiemc liuz oc, meih zuqc guangc. Guangc naaic mv zeiz gorngv meih la'kuqv lorqc. Janx nyei waac naaiv jienv nyei oc, mv zeiz gorngv meih guangc mienh zuiz naaic meih la'kuqv mienh zoux nyei, mv baac meih mv longc mienh zoux nyei. Maaih eix leiz gorngv meih mv dorh daaih aengx nzamc daaih aengx jaa gorngv taux mienh. Mv nzunc maaih sic nor meih zorc dongh mv nzunc nyei sic, mv zeiz dorh ziex ndaangc nyei 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx sic daaih aengx gorngv taux hnangv nor, meih zien guangc zuiz hnangv nor. Weic zuqc mienv nduqc dauh hnangv dorh mbuo nyei zuiz daaih nzamc. Tin-Hungh naaic ninh guangc mbuo nyei zuiz ndongc fai bung, ninh gorngv dong bung mingh taux fai bung, maaih leiz mingh guinh mingh guinh daaih mv haih oc, guangc hnangv ndongc koiv nor ndo, mbuo mv hiuv duqv koiv ndongc haaix ndo. Tin-Hungh naaic ninh guangc mbuo nyei zuiz, liuz ninh mv nzamc mbuo nyei zuiz. Mienv naaic ninh dorh mbuo nyei zuiz daaih gorngv, meih zoux liuz naaic zuiz, meih mv haih zoux naaiv, meih mv haih zoux wuov, ninh dangv jienv mbuo. Mienv naaic hnangv nor zoux bun mbuo oc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv hnangv nor zoux. Tin-Hungh naaic mv gunv gorngv meih a'hnoi zoux liuz haaix nyungc, ih hnoi meih gengh zien nyiemc meih guangc mingh wuov douc nor, ninh fioux meih benx cing-nzengc daaih. Ninh laengz jienv ninh nyei waac hnangv nor gorngv oc, yiem Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc. Ceix wangc siangx nyei jaa oix zuqc zoux yietc mou yietc setv ei Ging-Sou oc. Meih mbuo maiv haih lorz duqv yietc doix mienh, hnangv yie gorngv yietc jaa mienh. Mbuo buatc taux yiem naaiv seix zaangc zorngv mbuo buatc haaix doix mienh wuov ziepc zuoqv nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo maaih sic nyei lorqc, mv baac zoqc nyei. Ninh mbuo mv haih maaih wangc siangx nyei jaa, mv baac zoqc nyei maaih sic. Nor ninh mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz. Mbuo buatc taux maaih wangc siangx jaa hnangv nor, mbuo mv dungx hnamv gorngv, o, se gorngv yie ei nzengc Tin-Hungh nor, mv maaih haaix nyungc sic zeiz lorqc. Meih butv baengc ni oc, m'daaih maaih hiev nyei jauv mbuo zuqc nyiex nyei. Aav dangh mbuo ndortv gong ni oc, maaih hiev jauv zuqc nyiex nyei. Aav dangh mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv maaih baengc ni, mbuo zuqc maaih hiev zuqc nyiex. Nyungc-nyungc mbuo zuqc nyiex naaic tipv jienv mbuo nyei jaa, hoic mbuo nyei jaa hiev hiev jienv mingh nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc tutv njiec bun Tin-Hungh oc, tutv njiec bun Yesu tengx mbuo hnangv nor. Wangc siangx nyei jaa oc, ceix wangc siangx nyei jaa nyei mienh longc qangx zorc gu'nyuoz. Longc qangx zorc gu'nyuoz mv zeiz zorc ga'nyiec sin zaangc. Mbuo buatc maaih mienh camv nyei oc, ih jaax hnoi naaic camv nyei ninh mbuo zorc beih zaangc nyei jauv, ninh mbuo mv zorc gu'nyuoz. Gu'nyuoz hnyouv se gauh jienv ga'nyiec beih zaangc nzueic aqv. Naaiv yie gorngv taux mbuo oc hnangv nor. Cong-Mengh Waac 31 zaang 30 yiemc ninh gorngv, mienh maaih yuoqc fei mv baac haih jaav nyei, nzueic nyei jauv yaac haih jiex nyei, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Ninh nyei hnyouv fai ninh nyei juoqc setv ninh longc daaih taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, se benx hnyouv oc, zorc hnyouv jienv jiex yiem jaa naaic mbuo gox jienv mingh oc. I hmuangv gox jienv mingh naaic, mbuo maaih ziex nyungc haih zoux lorqc, sorngx qaqv fai zoux ziex nyungc nyei oc, mbuo haih zoux deix goux deix mbuo sin nyei. Mv baac gauh jienv jiex oc, ceix wangc siangx nyei jaa mienh naaic ninh mbuo zorc ninh mbuo hnyouv, zorc gu'nyuoz cuotv. Zorc zinh ndaangc yie longc jienv meih, yie mv hiuv duqv hnangv nor hnamv, ih zanc yie se daaih haih hnamv deix. Zinh ndaangc yie longc jienv meih, yie ciouv haic, ih zanc yie se daaih haih nyiemc ganh zoux faix deix. Zinh ndaangc yie longc jienv meih, yie mv hiuv duqv gorngv korv-lienh meih, ih zanc yie haih korv-lienh deix meih. Naaiv naaic hnangv nor oc, ceix wangc siangx nyei jaa naaic hnangv nor. Liuz nor mbuo nyei auv mbuo nyei nqox zieqv duqv gorngv, o, naaic ganh laanh mienh weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh nyei maengc. Naaic hnangv nor oc, mbuo buatc taux ga'nyiec naaiv, mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, maaih camv gorx yiem dieh norm deic-bung nyei mienh ninh mbuo maaic nzaatv hmien, nzaatv sin, nzaatv naaiv nzaatv wuov nzueic nor. Zorng gorx ga'nyiec nzueic gorx fai mbuo zorc ga'nyiec daaih, mv gunv mbuo jieqv mbuo zorc nzueic daaih mbuo oix beih zaangc, mv baac hnyouv mbuo mv longc qangx zorc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, weic Saalaa oc, ninh zorc ninh nyei hnyouv. Mbuo buatc taux zoux auv nyei mienh ceix wangc siangx nyei jaa weic zorng gu'nyuoz nzueic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Naaiv hnangv nor nyei. Naaiv yie doqc Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'3 yiemc da'4 gorngv, meih mbuo zorng nzueic maiv dungx kungx zorng beih zaangc. Ninh gorngv taux gitv mba'biei-binx, zorng jiem zorng nyaanh, zuqv ciouh zuqv dunc nyei lui-houx, daaux nzuonx oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv, se oix zuqc hnyouv suonc hnyouv ndaauv. Naaiv se zorng nzueic yaac yietc liuz maiv haih zitc. Ei Tin-Hungh mangc naaiv maaih jaax-zinh haic. Mbuo zoux sieqv dorn mienh nor, fai m'jangc dorn mienh, mbuo zorng weic haaix dauh? Zorng weic bun mbuo mienh buatc fai bun Tin-Hungh buatc? Mv dungx zorng ga'nyiec. Zorng gu'nyuoz naaiv mv zeiz maaih eix leiz gorngv mbuo maaih jiem-limc duqv dangh, mv zeiz lorqc. Mv zeiz gorngv mbuo mv baaic mbuo biei sueih binc biei forqv-forqv yiem, mv zeiz lorqc. Mbuo zuqc fioux ganh nzengc nyei, weic zuqc mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc nzueic, mv dungx kungx zorng beih zaangc, oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv. Zorng gu'nyuoz hnyouv naaic hnangv nor zorng oc, suonc hnyouv, zoux hnyouv ndaauv. Mv deix suonc hnyouv, hnyouv ndaauv yietc zungv naaic Singx Lingh ziangh nyei biouv, bun Singx Lingh gunv meih mbuo, mbuo ziouc haih ziangh mv deix biouv daaih. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc longc ziangh hoc zorc hnyouv, zorc gu'nyuoz juoqc setv, mv zeiz zorng zorc ga'nyiec hnangv. Bide hnangv yie gorngv nor, ninh mv zeiz heuc m'sieqv dorn mv dungx zorng lorqc. Mbuo maaih auv, mbuo zoux sieqv dorn mienh, mbuo gunv zorng oc. Yiem mbuo deic-bung naaic maaih ziex nyungc jaa-sic. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo gunv nzaatv duqv nyei. Mv baac jienv jiex naaic mbuo zorng mbuo nyei hnyouv gauh camv deix. M'jangc yaac fih hnangv nyei oc, oix zuqc zorc gu'nyuoz gauh camv deix zorc ga'nyiec. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo jaa gox naaic, mbuo nyei sin jaa mv henv, mbuo buatc taux jaa loz jienv mingh, mbuo nyei sin naaic mv hnangv zinh ndaangc oc. Mbuo mangc mbuo nyei fangx 20 hnyangx nor gorngv dauh naaic haaix dauh oc, haaix jangx longc ganh laanh mienh mienh nor oc, mbuo zuqc zieqv mv duqv. Mv baac mbuo jaa gox jienv mingh, mbuo nyei gu'nyuoz horpc zuqc jaa nzueic jienv mingh. M'dauh mienh naaiv zinh ndaangc yie longc ninh wuov, ninh nyei hnyouv mv haih nzueic aqv. Yie buatc ninh sin zieqv duqv hnangv, mv baac buatc ninh gox daaih ninh sin gox jienv mingh, buatc ninh hnyouv nzueic jienv mingh. Liuz mbuo zungv haih gorngv-fiqv gorx ninh hnyouv oc, gox gox jienv mingh, ninh nzuonx seix liuz mbuo hnamv gorngv maiv maaih dauh hnyouv hnangv ninh nyei hnyouv aqv. Yie maaih ziex dauh doic oc, ninh hnangv nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo auv ninh mbuo nqox nzuonx seix mingh, ninh mbuo mv dorng jaa oc. Liuz mv lauh nzuonx seix, mv dauh doic dongh zoux naaiv naaiv bun yie naaiv oc. Zoux naaiv bun yie naaiv oc, ninh auv daaih naaiv zoux zingh ginx, ninh auv maaih cancer, daaih naaiv zoux zingh ginx wuov oc. Ninh mbuo hnamv jienv gorngv i hmuangv daaih goux ninh maa ninh die mbuo yiem naaiv laangz. Daaih taux naaiv oc, ninh auv maaih cancer daaih ninh auv daic mingh. Ninh ganh nduqc dauh hnangv goux ninh ong-daa mbuo. Goux gorngv ninh ong-daa mbuo daic mingh oc, ninh ganh aengx butv COVID daaih daic mi'aqv. Mv baac ninh gorngv oc, ninh mv haih zuoqc mienh, ninh auv naaic zuoqc gorx mienh, buatc haaix dauh gorngv waac mingh haaix dauh gan jienv ninh auv mingh, maaih jienv ninh auv naaic zuoqc gorx mienh. Mv maaih ninh auv daaih mingh haaix dauh mv zuoqc, zoux haaix nyungc mv zuoqc, mv maaih ninh auv daaih oc. Liuz hnangv haaix nor mbuo buatc taux yie gorngv nyei eix leiz oc, ninh gorngv mv haih dorng jaa weic zuqc hnyouv mv maaih haaix dauh nyei hnyouv hnangv ninh auv nyei hnyouv nzueic. Yie hiuv duqv gorngv maaih dieh dauh mienh dieh dauh dorngx hnyouv nzueic lorqc, mv baac ninh buangh zuqc nyei oc, yietc seix longc dauh auv, ninh gorngv mv maaih haaix dauh haih yienc duqv ninh auv, tiuv duqv ninh auv, div duqv ninh auv oc, ninh mv dorng jaa. Ninh ganh yiem yietc norm biauv hnangv oc, yiem ganh ninh nzuonx seix, ninh sieqv mbuo mv yiem naaiv dorh jienv mingh, yie mbuo zungv mv buatc ninh oc. Ninh dorh nzuonx seix mingh hnangv nor. Jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo hiuv duqv mbuo gox jienv mingh. Gox jienv mingh mbuo zuqc zorc daaih gu'nyuoz nzueic jienv mingh. Mbuo nyei sin mau jienv mingh, ceix wangc siangx nyei jaa maaih i hmuangv zunv dingc hnyouv hnamv Giduc. Gu'nyuoz caux juoqc setv jiez gorn nzueic ziouc bun jaa gauh wangc siangx. Se gorngv yietc zungv jiez gorn naaic yiem hnyouv oc. Yiem hnyouv liuz nor wuov zuqc haih hinc cuotv ga'nyiec bun jaa haih wangc siangx. Jaa hnamv Yesu ziouc gauh jaa haih hnamv auv nqox. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo jaa hnamv Yesu, mbuo jaa haih hnamv auv hnamv mbuo nqox. Liuz nor mbuo jaa gauh haih mbuoqc, zoux sieqv dorn mienh gauh haih mbuoqc. Se gorngv mbuo jaa mbuoqc Yesu, mbuo jaa haih mbuoqc mbuo nqox. Jaa hnamv Yesu, mbuo zoux nqox mienh jaa haih hnamv mbuo nyei auv. Hnangv nor nor mbuo haih maaih dorh Yesu liepc nyei jaa, bun mbuo haih wuonv nyei jaa. Yesu ziouc gauh hnangv yie gorngv, mv daan hnangv mbuo buatc taux gauh duqv ei Tin-Hungh liepc nyei jaa. Hnangv mbuo buatc taux Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 24 yiemc, Gaa^laa^tie Sou da'6 zaang da'2 yiemc, E^fe^so Sou da'4 zaang da'2 yiemc, 32 yiemc, da'5 zaang 21 yiemc, njaaux taux mbuo zoux nqox nyei mienh hnamv ganh nyei auv, zoux auv mbuoqc ganh nyei nqox. Naaiv dongh Tin-Hungh liepc daaih dauh doix mienh nyei jaa hnangv nor. Ndaangc zuiz bieqc naaic ninh mbuo hnangv nor orqc. Mbuo buatc fangx naaic hnangv nor, liuz zuiz bieqc daaih liuz bun auv mv oix mbuoqc nqox, bun nqox mv oix hnamv auv. Mbuo buatc weic naaiv sienx Yesu mienh maaih ziex norm dorngx Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo orqc, oix zuqc hnamv ganh nyei auv, oix zuqc korv-lienh ganh nyei auv, oix zuqc fu-sux ganh nyei auv. Ceix wangc siangx nyei jaa nyei mienh a'hneiv maaih jienv nyei jaa, mv zeiz oix duqv fai feix duqv nyei jaa. Mbuo muangx longx naaiv orqc. Maaih camv nyei mienh ninh mbuo mv zeiz hnangv nor. Wangc siangx nyei mienh aeqv, ninh mbuo a'hneiv ninh mbuo maaih nyei jaa, mv zeiz feix duqv fai oix duqv nyei jaa. Maaih camv nyei mienh ninh mbuo piatv naaiv ndortv weic zuqc dorng jaa nyei mienh mv longc ziangh hoc a'hneiv ninh mbuo ganh nyei jaa. Mv zien-zien hiuv duqv taux ganh nyei jaa. Pou-tong nyei mienh mv hiuv duqv gorngv jaa nyei jaax-zinh, jaa nyei jienv zuqc taux ninh mbuo ndortv mingh. Mbuo buatc maaih ziex dauh mienh corc ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyiemv dongh ninh mbuo auv daic, ninh mbuo nqox daic mienh naaic, ziangh seix ninh mbuo mv nangc hiuv duqv ndongc haaix. Weic zuqc nzuonx seix naaic ninh mbuo hnamv nzuonx oc. Se gorngv mbuo oix maaih oc, se gorngv mbuo oix maaih nyei jaa fai gorngv feix duqv nyei jaa, mbuo haih jiez gorn mv buangv hnyouv mbuo maaih nyei jaa oc. Weic naaiv yie gorngv oix wangc siangx nyei jaa naaic, mbuo zuqc buangv hnyouv mbuo maaih nyei jaa, mv zeiz feix duqv fai mv zeiz gorngv oix duqv nyei jaa. Se gorngv mbuo oix duqv fai mbuo oix feix duqv nyei nor, mbuo jiez gorn mv buangv hnyouv mbuo nyei jaa, mbuo hnyouv jiez gorn oc, zoux haih jiez gorn zoux cuotv zuiz nyei jauv. Wangc siangx nyei jaa naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih nyei. Mv gunv mv hnangv mienh nyei oc, mv baac mv maaih haaix dauh mienh nyei hnangv meih nyei, mv maaih haaix dauh nqox hnangv meih nyei, mv maaih haaix dauh auv hnangv meih nyei. Mv gunv guai fai hngongx fai nzueic fai mv nzueic fai naaic mv jienv oc. Yie jangx zuqc maaih deix mienh, yie loc gorngv taux naaiv nor, yie gorngv mbuo zuqc faix fim nyei. Mv dungx gorngv taux gorngv mbuo nyei auv hngongx fai mbuo nqox hngongx, mbuo zuqc faix fim jienv mbuo sienx Yesu mienh. Da'yietv diuc Ging-Sou heuc mbuo mv dungx hnangv naaiv gorngv oc. Da'nyeic diuc, se gorngv mbuo gorngv mbuo nyei auv hngongx oc, maaih dauh doic ninh gorngv mbuox yie, se gorngv meih gorngv meih nyei auv hngongx haic, nqemh ninh hngongx haic nor, mienh buatc nor meih gauh hngongx jiex wuov dauh. Weic zuqc meih hngongx gorx se longc hngongx nyei mienh oc. Naaiv nor meih mv dungx gorngv meih auv hngongx, meih gorngv meih auv guai nor, ninh gorngv meih naaic guai mienh se duqv auv guai longc. Nqox yaac fih hnangv, meih gorngv meih nqemh meih nqox hngongx haic nor, mienh gorngv meih naaic ga'naaiv hngongx, weic zuqc meih hngongx gorx se daaih longc nqox hngongx. Naaic mbuo jangx jienv liuz hnangv nor nor, mbuo sienx Yesu mienh mbuo simv jienv deix, mbuo mv dungx gorngv taux nor, mbuo mv dungx feix duqv nyei. Mbuo gorngv mbuo nyei nqox guai gorx nyei nqox hngongx. Hnangv nor meih ganh hngongx gorx meih se longc hngongx nyei nqox oc. Hnangv nor meih mv dungx feix duqv. Meih zuqc a'hneiv buangv hnyouv buangv eix meih duqv nyei. Mv gunv guai hngongx naaic, maaih dauh mienh nyei naaic, naaic meih maaih naaic longx jiex nyei. Ceix wangc siangx nyei jaa naaic oix zuqc buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, buangv hnyouv yiem Ziouv dongh mbuo maaih nyei jaa. Se gorngv meih nyei auv fai nqox hiuv duqv meih mv buangv hnyouv nor, mbuo hnamv daaih hnangv nor oc. M'dauh mienh yie mv oix longc aqv, mv baac mienh gorngv daaih bun yie hnangv, yie mv haih fu-zoux longc jienv. M'dauh auv naaic corc ninh hiuv duqv meih nqox mv haiz buangv hnyouv ninh nor, ninh mv bungx hnyouv meih. M'dauh auv naaic ninh hiuv duqv gorngv meih zoux nqox mienh meih mv buangv hnyouv meih auv nor, ninh mbuo mv nangh haih bungx hnyouv meih. Meih oix zuqc buangv hnyouv Tin-Hungh ceix bun meih nyei. Se gorngv meih nyei auv fai meih nyei nqox hiuv duqv meih mv buangv hnyouv ninh zoux meih auv oc, ninh mbuo jiez gorn hnyouv mun taux deix sic. Hnangv nor meih zinh ndaangc meih yaac mv longc ganh dauh. Hnangv yie maaih dauh doic gorngv, zinh ndaangc meih mv longc ganh dauh, meih maaih qangx meih duqv mbu'ziex mbu'ziex hnyangx sai dorng jaa, meih mv longc wuov deix meih buangh, meih longc yie, longc jienv zuqc buangv hnyouv buangv eix. Leiz jeiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor. Meih ginv nduqc wuov lauh oc, mv gunv ziex hnyangx meih ginv daaih naaic, mv gunv hnangv nor baac meih ginv liuz meih zuqc buangv hnyouv. Maiv dungx korv-fiqv mienh nyei jaa, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei jaa. Yie gorngv mbuox mbuo, mienh nyei jaa maiv dunh yunh. Dorng zuangx buatc haaix jangx mienh longx nyei, mv baac yiem biauv maaih ziex nyungc mv dunh yunh. Meih buatc nyei ziouc naaic buatc ninh mbuo nqox zorng-zuqv yaauc nyei, gorngv waac mbiaangc gorx, gorngv waac gaam gorx bun meih, nzuonx biauv meih hnangv naaiv hiuv duqv oc, ninh mbuo auv hiuv duqv nyei. Zoux meih mv dungx korv-fiqv, mv dungx laaic duqv naaic hnangv nor. Se gorngv meih nyei auv fai meih nqox hnangv gorngv hiuv duqv meih mv buangv hnyouv nor, ninh mbuo mv haih buangv hnyouv ziangh. Mv dungx korv-fiqv mienh, mv dungx korv-fiqv mienh nyei jaa, mv dungx korv-fiqv meih zuqc mienh nyei jaa mv dunh yunh. Oix zuqc longc wangc, oix maaih wangc siangx jaa, oix zuqc jiez gorn hiuv, oix zuqc jiez gorn hnamv, oix zuqc jiez gorn ei Tin-Hungh nyei waac. Jiez gorn hnamv ganh nyei auv, hnamv ganh nyei nqox, korv-lienh ganh nyei auv, korv-lienh ganh nyei nqox. Bide ninh gorngv, meih mbuo zoux nqox mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Naaiv jienv nyei oc, yie benx yietc dauh yie gorngv yie mv nangc hiuv duqv korv-lienh oc. Maaih camv nyei, mbuo maaih jienv auv naaic, yie dorng jaa duqv 22 hnyangx oc. Zinh ndaangc nor, caux nyei auv gorngv waac naaic, lungh muonz zanc gorngv taux lungh njang duqv nyei oc. Ninh gorngv yie muangx jienv duqv nyei, maiv zoux dingh duqv nyei. Zinh ndaangc mv maaih phone oc, korv-lienh nyei maa mbuo nyei oc, tengx yie cuotv gorx phone bill oc, jaaix gorx mv hiuv duqv mbu'ziex mv hiuv. Mv baac gorngv nyei oc, dorng jaa duqv 20 hnyangx daaih liuz yie jienv biauv, nyei auv haiz gaengh block daaih oc, mv baac nzunc baav yie daaih mv guen mv goux mangc ninh. Hiuv duqv ninh nzuonx oc, hiuv duqv taux nor coc ninh nzuonx daaih mv guen mv goux. Horpc zuqc nor a'hneiv gorx tiux mingh gaengh ndaangc zuov jienv ninh, ninh bieqc daaih, Ov, meih maaiz duqv ga'naaiv yie tengx meih bouh dangh. Ov, meih ih hnoi zoux gong hnangv nor, yiem jienv gaengh ndaangc zuov jienv ninh. Maaih dauh mienh ninh gorngv, ninh mbuo jaa hnangv nor, lauh daaih la'kuqv jaax-zinh mingh, juv zungv hiuv duqv gauh jaaix. Ninh gaengh block daaih juv tiux taux gaengh ndaangc zuov jienv ninh aqv. Ninh auv ninh nqox corc mv daaih zuov ninh, daaih mangc ninh. Weic zuqc haaix nyungc? Mv hiuv duqv ceix wangc siangx, lauh daaih mv hiuv duqv nqox auv nyei jaax-zinh mi'aqv. Jienv nyei oc, ceix wangc siangx nyei jaa, longc hnyouv ginv hnamv nyei mienh. Mbuo hnamv mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv oc, jienv jiex hnamv joux waac naaic. Hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nqox, mv zeiz weic zuqc ninh mbuo puix. Naaiv yie gorngv mbuo zuqc ginv hnamv mbuo nyei auv, ginv hnamv mbuo nyei nqox, mv zeiz gorngv ninh mbuo puix duqv, ninh mbuo zic duqv. Maaih deix camv yaac ninh gorngv, O, meih mv hiuv duqv nyei nqox aac, ninh mv zic duqv, ninh mv puix duqv. Mv baac ei Ging-Sou nor, Ging-Sou gorngv heuc mbuo laanh hnamv laanh, meih ginv hnamv ninh. Weic zuqc meih muangx Ziouv nyei waac, mv zeiz gorngv ninh puix duqv nyei aqv. Maaih deix mienh gorngv, Meih mv hiuv duqv nyei nqox aac, hiuv duqv meih mv heuc yie hnamv ninh lorqc. Meih mv hiuv duqv nyei auv aac, meih hiuv duqv meih mv heuc yie hnamv ninh lorqc. Meih mv hiuv duqv nyei nqox, meih hiuv duqv meih mv heuc yie mbuoqc ninh lorqc. Mv zuqc hiuv orqc, Ging-Sou heuc meih mbuoqc. Meih mbuoqc Tin-Hungh mienh meih mbuoqc naaic. Ceix wangc siangx nyei jaa naaic longc hnyouv ginv hnamv ganh nyei auv, longc hnyouv ginv mbuoqc ganh nyei nqox. Naaiv ceix wangc siangx nyei jaa hnangv nor. Mbuo haih gorngv nor, Ging-Sou naaiv gorngv hnamv yiem jaa se mv zeiz ca'bouc, mv zeiz ca'bouc orqc. Oix zuqc baac baac nyei, lengc jeiv nyei, intentional, janx nyei waac gorngv orqc. Jaa wangc siangx naaic mbuo gengh zuqc baac baac nyei zoux. Hnangv yie gorngv nor, ih hnoi yie hnamv jienv gorngv, gorngv nyungc daaih orn nyei auv, gorngv nyungc daaih orn nyei nqox, meih zuqc hnangv nor hnamv orqc. Meih mv haih gorngv, O, yie daaih sueih binc mingh mv gorngv orn nyei baac. Meih hnamv dingc meih hnyouv, ih hnoi yie zuqc gorngv orn nyungc, gorngv ceng nyungc. O, mangc gaax haaix nyungc ninh zoux. O, laengz zingh ninh sorqv ndau. O, laengz zingh ninh zouv lai. O, laengz zingh ninh mingh dorh fu'jueiv nzuonx. Meih dorh nyungc daaih gorngv laengz zingh orqc. Hnangv nor meih an hnamv yiem wuov ndeic, zuangx nyim hnamv nyei nyim yiem wuov ndeic, liuz meih fioux miev zorqv ziex nyungc. Liuz nor mbuo buatc jaa jiez gorn wangc siangx. Mv maaih haaix dauh hnamv orqc, mv maaih haaix dauh gorngv orqc. Gorngv naaic ninh mbuo mv oix mienh a'hneiv ninh mbuo zoux nyei nyei. Yiem naaiv baamh gen naaiv, mienh biaux cuotv gong weic zuqc gong-ziouv mv a'hneiv ninh mbuo nor orqc. I hmuangv jaa naaiv maaih camv mienh mbuo gorngv, Yie zoux nduqc wuov kouv, zoux hnaangx 40 hnyangx bun ninh nyanc mv baac mv a'hneiv yie. Zouv mv kuv nor gorngv yie hnangv, zouv kuv mv haiz gorngv ih joux. Zouv kuv gorngv laengz zingh meih zouv mv donx lai gengh kuv gorx, mv baac mv deix naaiv ba'laqc nzaaih mv dien mingh, dieh nzunc mv duqv an nzauv. O, dieh nzunc yie hiuv duqv mi'aqv. Nor yie mv an nzauv hnangv nor an. Mv zeiz gorngv nzauv nzaaih nor ngopv hnangv, kuv nor nyanc baac ziangx mi'aqv, mv zeiz. Mbuo buatc nyei saah, mbuo buatc nyei faix-fiuv sic ndongc naaic mv baac mbuo haih ceix hnamv yiem jaa. Naaiv yie gorngv deix benx jaa nyei waac heuc practical, dongh mbuo haih zoux nyei, hnoi-hnoi mbuo zoux nyei. Mv daaih gorngv ei Ziouv nyei waac mv baac hnoi-hnoi mbuo haih zoux nyei. Naaiv jienv nyei mbuo orqc hnangv nor, mouz norm jaa oix wangc siangx nyei. Yie hiuv duqv mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh orqc, mv maaih haaix dauh gorngv yie nzuonx seix mv baac nyei jaa mv wangc siangx orqc. Mbuo nzuonx seix mbuo oix gorngv setv mueiz mbuo nzuonx seix naaic, mv dauh mienh dongh Tin-Hungh bun mbuo naaic mbuo hnamv nyei. Hnamv nyei mv baac mbuo mingh ndaangc, mbuo nqimv m'zing liuz nor, mbuo mingh ganh norm dorngx dieh hnoi ninh mbuo aengx caux mbuo mingh nyei. Mouz norm jaa ninh mbuo oix wangc siangx, oix wangc siangx oix zuqc ceix yiem Yesu, bun Yesu zoux gomv biauv nyei zaangc, gomv mbuo nyei jaa, gomv mbuo nyei biauv. Hnangv gomv biauv nor, oix zuqc Yesu tengx mbuo gomv. Hnangv mingh cie jauv orqc, bun Yesu tengx mbuo, bun Yesu tengx zoux. I hmuangv oix zuqc juangc jienv ginv mbuoqc Yesu, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei jaa. Mbuo haih ginv ceix yiem Yesu orqc, cingx daaih haih wuonv. Weic muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo mv ei nor mv haih orqc. Weic naaiv hungh hec nyei bun mbuo nduqc dangv hnangv, mbuo mv ei nor, jaa mbaaix mi'aqv, jaa mbaang mi'aqv orqc. Hnangv Solomon ninh hnangv naaiv gorngv nor, guai jiex nyei mienh, ginv dorngc nyei mienh, ninh gorngv, se gorngv mv zeiz Ziouv zoux biauv, zoux biauv mienh baeqc baeqc cuotv qaqv. Se gorngv mv zeiz Yesu tengx mbuo nor, mbuo gorngv deix naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo nor, mbuo gorngv, Ov, zuqc ceix jaa nor, mbuo hiuv duqv niouv jienv cie nduqc dangv hnangv, mbuo maaih gorngv nduqc nyungc qiex jiez hnangv, zungv maaih sic mi'aqv. Mv baac mbuo zuqc bun Ziouv zanc-zanc ceix mbuo. Mv zeiz nor mbuo zouv nduqc donx hnaangx, laaix nduqc donx hnaangx lauz hnangv, zungv maaih sic nyei. Maaih deix mienh hnangv nor. Maaih deix mienh orqc, ninh mbuo bungx zuqc wuom la'kuqv mv bungx daic hnangv, zungv maaih sic. Hnangv yie ninh mbuo biauv orqc, bungx jienv wuom la'kuqv mv bungx daic. Hnangv nyei dorn orqc, bungx jienv wuom la'kuqv mv bungx daic, niouv ndiev daic mingh duih snow njiec daaih orqc, liemh nyei njongc ndorn nzengc ziangh norm njongc. Maaih deix mienh laaix faix-fiuv sic hnangv nor zungv haih maaih sic yiem jaa nyei. Mv baac se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor, deix sic naaic, naaic biauv ndorn nzengc, mv haih zoux haaix nyungc bun nyutc pui nqaai duqv mi'aqv. Gengh waaic mbuo zuqc zorc duqv waaic jiex liuz mbuo hnangv naaiv zoux orqc. Mbuo hnamv mbuo nyei dorn daaih nor, mv zuqc nzauh taux ninh waaic sic. Mbuo hnamv mbuo nyei auv daaih nor, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo buatc mbuo nyei hnamv gauh camv deix dongh deix sic nor, hnamv gomv jienv deix sic. Ging-Sou ninh gorngv wuov orqc, hnamv gomv jienv waaic nyei sic nor wuov orqc. Hnangv nor se gorngv mbuo gengh hnamv dauh mienh, ninh zaih dangh hnangv orqc. Mv zeiz zanc-zanc zaih, mv baac ninh zaih nzunc nor, mbuo nyei hnyouv ndaauv bun ninh nyei. Mv zeiz gorngv zaih dangh mbuo nqaeqv nqaeqv nyei hemx ninh, gengh ninh ndongc naaiv zaih, mbuo zuov ndongc naaiv lauh, mbuo ndongc naaiv juangv. Mv baac mbuo zoux hnyouv ndaauv nyei weic zuqc nzunc naaic mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic ninh mbuo zaih. Naaiv jien nyei orqc, mbuo buatc domh mbiungc, domh wuom-laangc daaih taux mbuo nyei jaa ih zanc. Yiem naaiv deic-bung nor, yiem dieh norm deic-bung orqc, ninh mbuo maaih mingh cuotv guoqv zoux gong daaih hoic taux jaa. Orqc, yiem mbuo nyei deic-bung mbuo maaih haaix nyungc sic hoic taux mbuo jaa? Maaih baengc, maaih ziex nyungc hoic, maaih hmuangv doic jauv, maaih gong nyei jauv. Mbuo buatc duqv cing nyei orqc, mv zeiz ca'bouc wangc siangx nyei jaa naaic. Mv baac mbuo yaac zuqc goux jienv, mbuo buatc mbiungc daaih. Yiem mbuo nyei deic-bung nor, mbuo buatc Janx gorngv yiem wuov ndiev koiv maaih domh Domh mbiungc nziaaux daaih, domh mbiungc nziaaux daaih heuc mienh biaux 3 hnoi domh mbiungc nziaaux taux aqv orqc. Maaih deix mienh mv guen mv goux nyei, mbiungc nziaaux taux, buonc biauv waaic nzengc, zueiz jienv diev mv haih biaux. Maaih deix taux fatv deix ninh mbuo biaux mi'aqv. Mbuo buatc zoux haaix nyungc hnangv nor orqc? Jaa yaac fih hnangv nyei. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh nyei waac donv taux mbuo nyei jaa liuz, maaih deix buatc hnangv nor nor, ninh mbuo ei jienv zoux liuz simv nqoi deix domh wuom-laangc, domh nziaaux buonc jaa, bun jaa haih mbaang nyei sic ninh mbuo simv jienv. Mv baac maaih deix buatc domh mbiungc nziaaux daaih corc hungx jienv mingh, fai yiem dingc dingc nyei, mv yienc mv biaux, liuz zuqc domh nziaaux buonc biauv mbaang, buonc maengc mbaang, buonc jaa mbaang. Naaiv gengh jienv nyei bun taux mbuo cuotv liuz ei Ziouv nyei waac ceix jaa ceix biauv, mbuo gengh mv haih wuonv. Weic zuqc jienv gorngv mbuo, mbuo hnangv nor nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo zoux dorngc nor, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv heuc mbuo laanh guangc laanh nyei zuiz. Hnangv nor mbuo mv dungx zuov jienv i buo hnoi daaih guangc. Meih zoux dorngc wuov zanc, meih tov wuov zanc, guangc wuov zanc, hnangv nor nor mbuo mv zuqc im hnyouv ndaauv. Wangc siangx caux mv wangc siangx nyei maengc orqc. Dongh Yesu orqc, mbuo buatc taux wangc siangx caux wuonv nyei maengc. Naaiv mbuo yaac buatc duqv cing nyei. Wangc siangx caux mv wangc siangx nyei maengc mbuo buatc duqv cing, mbuo ganh duqv seix jiex nyei. Dongh Yesu orqc, mbuo buatc taux zoux Ziouv gunv maengc nyei mienh, mbuo gengh wuonv nyei. Yie oix mouz laanh mienh mengh baeqc yaac hiuv duqv gorngv orqc, mbuo ganh nyei qaqv naaic mbuo mv maaih banh zeic haih ceix wangc siangx nyei jaa. Yie oix bun mbuo hiuv duqv naaic orqc. Mbuo yaac mv maaih haih buonc mienh gorngv ninh mbuo jaa naaic dunh yunh nyei jaa, mv maaih. Zoqc deix camv deix mbuo maaih deix sic nyei. Mv baac yiem mbuo hnangv nor zorc, yiem mbuo hnangv nor mbuoqc Tin-Hungh, hnangv nor bun Tin-Hungh yienc. Mv gunv jiex daaih hnangv nor baac, yie hnamv taux wuov dauh mienh orqc, Yopv wuov, mbuo hnamv taux ninh zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Liemh zeih fu'jueiv daic nzengc, liemh zeih maaih ga'naaiv ndortv nzengc, maaih nduqc dauh auv hnangv orqc. Mv baac ninh auv gorngv maiv naaic hngongx haic, houv liuz Tin-Hungh daic duqv mi'aqv. Mv baac mbuo buatc orqc, ninh hnangv naaiv zoux. Nqa'haav setv mueiz ninh gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh maaih fu'jueiv camv. Ninh auv orqc, ninh buatc taux ninh auv hnangv nor. Maaih camv nyei mienh buangh zuqc sic nor, ninh mbuo hnamv nyei naaic buangh zuqc sic nor jaa hnamv. Maaih camv nyei mienh naaic buangh zuqc sic nor, ninh mbuo mv hnamv nor buatc nqaengc. Hnangv mienh yie gorngv mbuox ninh mbuo, maaih deix mienh gorngv, O, wuon-baengc bun mienh namx hnyouv mv mingh buoqc zaangc. Yie gorngv mv zeiz. Wuon-baengc orqc, bun mienh hnyouv ngaengc nyei mienh gauh nqaengc deix. Weic zuqc 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov I^yipv Deic-Bung bun Faalo Hungh ngaengc, hnyouv ngaengc. Mv zeiz gorngv naaic Tin-Hungh zoux ninh hnyouv ngaengc, mv zeiz, sic bun mbuo buatc cing ninh nyei hnyouv ngaengc. Wuon-baengc bun cing buatc mbuo nyei hnyouv namx. Sic cuotv daaih yiem mbuo nyei jaa bun cing gorngv mbuo mv maaih mv wangc siangx nyei jaa. Mv zeiz gorngv mv wangc siangx jaa se hnangv nor, mv baac sic cuotv daaih bun mbuo mv wangc siangx jaa. Yie oix mouz laanh mienh tov Singx Lingh, tov Singx Lingh longc Ging-Sou nyei waac bun mbuo mbuoqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei jaa, ceix mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Yesu Giduc, hnamv Tin-Hungh, hnamv ninh nyei waac Ging-Sou. Liuz nor mbuo haih wuonv yiem naaiv seix zaangc. Se gorngv mbuo nyei jaa wangc siangx wuov deix orqc, yie oix tov Tin-Hungh bun mbuo aengx gauh wangc siangx deix. Se gorngv mbuo nyei jaa mv wangc siangx deix, bun mbuo koi nqoi m'zing daaih orqc, gengh zipv Tin-Hungh nyei waac, bun Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nyei jaa. Ih hnoi corc mv gaengh zaih orqc, mbuo jiez gorn maaih wangc siangx nyei jaa. Wangc siangx orqc, hnangv gorngv mv wangc siangx nyei jaa naaic mv zeiz gorngv hungh hec orqc. Hnangv gorngv maaih deix mienh gorngv nyei jaa naaic mv wangc siangx aqv, mv zeiz hungh hec duqv mv wangc siangx orqc. Naaic mv wangc siangx mv baac naaic lauh nyei ziex hnyangx nyei, taux ih zanc daaih mv wangc siangx. Orqc, nzunc baav mbuo zoux yietc nyungc haih benx mv wangc siangx lorqc, mv baac camv nyei mbuo benx zoux gauh guenx mi'aqv, se daaih mv wangc siangx. Hnangv nor mbuo oix yienc wangc siangx, mbuo mv haih liemh zeih hnangv nor. Hnangv domh nzangv yiem jienv koiv naaic, liemh zeih meih goiv nor nzangv king aqv, oix zuqc manc-manc manc-manc goiv jienv deix, mbuo zoux hnyouv ndaauv deix goiv, manc-manc yienc jienv mingh. Mv wangc siangx nyei jaa hnangv gorngv nor mv zeiz hungh hec zorc. Mv baac mbuo maaih qiex maaih qangx naaic haih zorc duqv nyei. Mbuo nyunc mbuoqc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc, goiv yienc mbuo nyei jaa. Dorng jaa nyei jiu tong naaic benx fangx taux mbuo caux Tin-Hungh nyei jiu tong. Aa^ndam caux Haawaa orqc, mbuo buatc taux ninh mbuo i hmuangv mv maaih jiu tong aqv, ninh mbuo zoux liuz zuiz caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong, mbuo buatc taux orqc. Liuz ninh mbuo buatc ninh mbuo zoux liuz zuiz, ninh mbuo maaih ziex nyungc guaix doic, pienx doic ziex nyungc, ninh mbuo yaac mv haih caux Tin-Hungh jiu tong. Zuiz haih bun jaa mv wangc siangx. Mv baac weic Yesu zoux nyei gong aengx haih bun jaa wangc siangx nzuonx daaih. Mbuo buatc Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz liuz, mouz laanh benx zuiz-mienh bun jaa mv wangc siangx. Mv baac weic Yesu daic liuz, bun mbuo sienx Yesu mienh duqv siang-yungz jiex daaih, bun mbuo nyei jaa aengx haih nzuonx mingh wangc siangx nzunc. Yesu zoux Ziouv nyei jaa i hmuangv laanh haih bangc laanh, laanh haih mbuoqc laanh. Laanh haih goiv yienc nyei maengc. Zanc-zanc oc, mbuo buatc taux hlo yiem mbuo nyei sienx fim, bun Yesu gunv jienv, bun Yesu goux jienv. I hmuangv dongh dangh oc, dongh dauh Ziouv zaangc, dongh dangh zaangc Ziouv. Mbuo buatc taux dongh diuc hnamv hnangv Yesu nor hnamv, caux Yesu horpc. Hnangv gorngv nor nqox oc, mbuo mangc gaax yie hnangv hnamv nyei auv. Nzunc nzunc yie njaaux gorngv yie naaiv gorngv hnamv auv nor, nzuonx maaih nyungc yie zoux daaih bun yie haaix jangx mv hnamv auv nor nyei. Yie hnangv nor, ziex nyungc zuqc seix fai ziex nyungc zoux daaih mv hnamv. Hnangv nor nor mbuo nzuonx mbuo hnamv gaax, yie zoux naaiv hnamv auv nyei fai? Liuz nor mbuo zoux auv nyei mienh oc, yie zoux naaiv, naaiv yie mbuoqc nqox nyei fai? Yie hnangv nor gorngv, yie hnangv nor zoux nor mbuoqc nyei fai? Naaiv jienv gorngv mbuo mbuo oc. Mv daan hnangv, ninh gorngv nqox caux auv nyei maengc, bun mbuo buatc maaih goiv yienc nyei maengc naaic, bun mienh buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv oc. Yiem naaiv seix zaangc mienh gorngv, O, Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Yie naaic dorng jienv jaa ndongc naaiv lauh. Yie maaih dauh mienh yie haiz ninh mbuo gorngv, zinh ndaangc longc jienv mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov, daaih mv hiuv duqv hnangv nor hnamv. Ih zanc se daaih gorngv haih hnamv deix, mv baac gox haic aqv. Mbuo nyei jaa oc, yiem naaiv baamh gen maiv hnoi dunh yunh lorqc. Mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nyei jaa, zoux nyungc-nyungc dongh mbuo haih zoux nyei, dongh mbuo maaih nyei, liuz mbuo nzuonx seix mbuo mv zuqc feix duqv korv-fiqv taux mbuo mv zoux nyei, mbuo a'hneiv dongh mbuo zoux nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei waac haih zorc mbuo nyei jaa oc, haih bun mbuo siang jienv mingh wuov douc. Weic Ziouv nyei en oc, bun mbuo nyei jaa haih jaa wangc siangx deix. Hnangv yie gorngv oc, mouz laanh mienh yiem naaiv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo jaa mv wangc siangx nyei, zoqc deix camv deix. Oix jaa wangc siangx oix zuqc maaih wangc siangx nyei lingh wuonh. Oix lingh wuonh wangc siangx oix zuqc nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx. Naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei lingh wuonh mv wangc siangx, mbuo mv haih maaih wangc siangx nyei jaa, mv haih maaih wangc siangx jiu-baang, mv haih benx wangc siangx baeqc fingx. Oix lingh wuonh wangc siangx oix zuqc nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx. Bide ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz nor, oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix zuqc, mv zeiz nzutc baav, mv zeiz hnoi baav, mv zeiz caamx baav, oix zuqc zanc-zanc hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Meih mbuo ziouc haih hlo duqv njoux. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc. Oix lingh wuonh hlo, oix lingh wuonh wangc siangx nyei mienh, oix jaa wangc siangx naaic oix zuqc goux lingh wuonh wangc siangx oc. Oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv faaux. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 18 yiemc. Mbuo duqv hoqc taux oc, bun mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz lingh wuonh, bun lingh wuonh wangc siangx daaih, bun mbuo mbuoqc jienv Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo nyei jaa haih wangc siangx. Hnangv nor nor mbuo nyei jiu-baang yaac haih wangc siangx. Hnangv nor mbuo nyei hmuangv doic yaac haih wangc siangx, mbuo nyei baeqc fingx yaac haih wangc siangx. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo buatc taux jiez gorn oc, jiez gorn yietc zungv yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc. Siang-yungz jiex daaih mienh nor, mbuo nyei jaa mv horpc zuqc hnangv loz nor, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Zinh ndaangc Tin-Hungh liepc jaa daaih oc, caux Tin-Hungh jiu tong i hmuangv oc, laanh hnamv laanh, laanh mbuoqc laanh. Mbuo buatc Aa^ndam hnamv ninh auv, mv zeiz gorngv gunv mv baac goux. Buatc Haawaa oc, mbuoqc ninh nqox, mv zeiz oix gunv ninh nqox, mv zeiz doix-dekc ninh nqox, mv baac zuiz bieqc daaih zoux bun mbuo da'gangx mingh. Mv baac Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax oc, aengx bun mbuo aengx nzuonx loz, haih nzuonx loz mingh, bun mbuo maaih siang-maengc. Ging-Sou ninh gorngv bun mbuo siang-yungz jiex daaih, bun mbuo haih nzuonx loz mingh hnangv zinh ndaangc wuov nor, haih laanh hnamv laanh, laanh mbuoqc laanh. Oc, naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo, tengx mbuo nyei jaa, bun mbuo nyei jaa dongh mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc yiem naaiv, bun mbuo haih maaih wangc siangx nyei jaa. Mv gaengh dorng jaa deix bun mbuo maaih nyungc mauv, maaih nyungc mouz deic, bun mbuo oix dongh nyungc jaa. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie laengz zingh meih zoux liepc jaa nyei gorn. Ndaangc meih liepc nyungc-nyungc, meih liepc jaa. Meih zeix Haawaa dorh mingh bun Aa^ndam. Meih gorngv meih buatc Aa^ndam nyei maengc nduqc laanh mienh hnangv mv horpc. Meih zeix nyungc-nyungc daaih horpc nzengc, nyungc-nyungc longx nzengc. Mv baac mv maaih dauh mienh puix ninh, mv maaih dauh mienh caux ninh, mv maaih dauh mienh tengx ninh. Meih aengx ceix dauh daaih, ceix dauh m'sieqv dorn daaih tengx ninh, caux ninh, tengx ninh. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Se gorngv yie mbuo buatc duqv zuqc, buatc duqv fangx naaic, zoux auv nyei mienh nyei fangx naaic gengh longx haic. Haih hnangv nor tengx caux orn ninh mbuo nyei nqox. Nyungc-nyungc ninh mbuo nqox duqv nyei, ninh mbuo yaac juangc jienv duqv. Mv zeiz gorngv oix doix-dekc, yaac fih hnangv nyei buatc taux zoux nqox nyei mienh nyei gong, oix hnamv ninh mbuo nyei auv, hnangv Ziouv hnamv jiu-baang siev maengc. Maaih siev maengc bun taux ninh mbuo auv nyei mienh nyei hnamv naaic, zoux auv nyei mienh ninh mbuo haih zieqv duqv naaic gengh hnamv zaaic ninh mbuo nqox nyei hnamv. Mouz laanh sieqv dorn mienh ninh mbuo ngorc hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nqox hnamv ninh mbuo nor, gengh jaaix haic bun ninh mbuo. Ninh mbuo zoux gong kouv ninh mbuo yaac diev duqv, ninh mbuo buangh zuqc baengc ninh mbuo yaac diev duqv, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv mv daan gorngv Ziouv hnamv ninh mbuo mv baac dongh ninh mbuo duqv longc wuov dauh nqox hnamv ninh mbuo, ninh mbuo gengh haiz maaih jaax-zinh, gengh haiz jaaix haic. Yaac fih hnangv nyei, zoux nqox nyei mienh yaac fih hnangv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo auv mbuoqc ninh mbuo, ninh mbuo gengh haiz maaih jaax-zinh, weic zuqc hiuv duqv gorngv lungh ndiev mienh mbuoqc ninh mbuo mv baac mv maaih jaax-zinh cuotv liuz ninh mbuo auv, ninh mbuo fu'jueiv, Zaangc Diex. Weic naaiv Ziouv njaaux taux yie mbuo mengh nyei yiem hmuangv doic nyei leiz, lingc caux leiz. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, maaih ziex dauh mienh ninh mbuo yiem naaiv, ninh mbuo nyei auv nzuonx seix fai ninh mbuo nqox nzuonx seix mi'aqv, ninh mbuo mv maaih, ninh mbuo mv haih nzuonx mingh yienc aqv. Mv baac ninh mbuo haih hnamv nzuonx, mv baac mv haih nzuonx mingh yienc, mv baac mv benx haaix nyungc. Ninh mbuo haih ziangh mingh wuov douc, haih ziangh buangv ninh mbuo nyei maengc. Dongh maaih nyei wuov deix, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih ziangh buangv, haih zoux liuz bun ninh mbuo mv zuqc maaih taux hnamv nzuonx nyei jauv. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ziouv Tin-Hungh ceix baamh mienh, ceix Aa^ndam caux Haawaa, bun ninh mbuo duqv gapv zunv benx yietc dorngx. Ninh ceix meih daaih bun yie, ninh ceix yie daaih bun meih. Ninh gapv mbuo, ninh ceix jaax, ninh liepc jaax. Yie hnamv meih, laengz zingh meih daaih caux yie zoux cai-doic, hnamv maiv zaih haih duqv caux meih dorng jaax. Ziouv nyei en gengh longx haic, yie nyei hnyouv zien-zien heuc, yie cingx daaih laengz hnamv meih ganh nduqc dauh. Tin-Hungh ceix fuqv bun yie duqv meih daaih caux dorng jaax, lungh ndiev maiv maaih haaix dauh puix yie hnangv meih. Tin-Hungh ceix meih lengc jeiv bun mbuo duqv benx cai-doic, laengz zingh Zaangc Diex tengx gapv mbuo nyei cai-doic. Se gorngv yie aengx ginv nzunc ndie corc ginv meih nduqc dauh, yie nyei hnyouv zunv dingc bun meih maaih yienc. Yie nyei hnamv bun taux meih se weic yie ginv hnamv meih. Yie hnamv meih longc Ziouv nyei zien-zien hnamv. Tin-Hungh ceix fuqv bun yie duqv meih daaih caux dorng jaax, lungh ndiev maiv maaih haaix dauh puix yie hnangv meih. Tin-Hungh ceix meih lengc jeiv bun mbuo duqv benx cai-doic, laengz zingh Zaangc Diex tengx gapv mbuo nyei cai-doic. Tin-Hungh ceix meih lengc jeiv bun mbuo duqv benx cai-doic, laengz zingh Zaangc Diex tengx gapv mbuo nyei cai-doic. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.